ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯛꯇꯗ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯕꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯥꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯕꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯕꯗꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯐꯥꯗꯔ ꯑꯣꯐ ꯍꯦꯟꯗꯤꯀꯦꯞ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯤꯡꯊꯣꯜ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯏꯁ꯭ꯔꯝ ꯅꯕꯀꯦꯁꯣꯔꯅ ꯏꯕꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯅꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯐꯣꯡꯕꯤꯕꯅ ꯑꯍꯩꯕꯝ ꯑꯣꯡꯕꯤ ꯒꯨꯅꯤ ꯗꯦꯕꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯇꯥꯕꯤꯔꯒ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯗ ꯂꯩꯕ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯥꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯕꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯀꯃꯦꯟ ꯁꯦꯛꯁꯟꯗ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯅꯕ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯁꯤꯟꯅꯖꯔꯤ ꯂꯥꯏꯁ꯭ꯔꯝ ꯅꯕꯀꯦꯁꯣꯔꯒꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯕꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯥꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯕꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯝꯁꯥ ꯃꯀꯣꯟ ꯆꯪꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯉꯤ ꯅꯤꯁꯥ ꯃꯀꯣꯟ ꯆꯪꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯥꯡꯉꯤ ꯊꯕꯛ ꯀꯣꯝꯂꯒ ꯄꯨꯛ ꯀꯣꯝꯃꯤ ꯊꯕꯛ ꯆꯤꯜꯂꯒ ꯄꯨꯛ ꯆꯤꯜꯂꯤ ꯅꯪꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕꯔꯥ ꯃꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯊꯨꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯍꯧ ꯃꯔꯝ ꯆꯠ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯤ ꯂꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯒꯦ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯣꯏꯒꯦ ꯅꯤꯡꯉꯨꯅꯨ ꯅꯪꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯖꯕꯗꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯖꯕꯗꯒꯤ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯑꯐꯕ ꯃꯤ ꯀꯧꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤ ꯀꯧꯏ ꯁꯤꯗꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯔꯤꯕꯒꯦ ꯂꯩꯅꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯂꯩ ꯇꯧꯏꯒꯨꯝꯕꯁꯨꯡ ꯁꯤꯅꯅꯕ ꯅꯥꯔꯛꯄꯒꯤꯗꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯂꯩꯇꯦ ꯈꯨꯖꯤꯜ ꯆꯤꯛꯄ ꯃꯤꯗꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯈꯔ ꯂꯨꯒꯜꯂꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯔ ꯈꯟꯒꯜꯂꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯉꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯃꯤꯠ ꯎꯗ꯭ꯔꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯉꯨ ꯊꯕꯛ ꯂꯩꯇꯕꯒꯤ ꯋꯥꯕꯒ ꯊꯕꯛ ꯆꯤꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥꯕꯒ ꯊꯕꯛ ꯆꯤꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥꯕꯅ ꯐꯩ ꯃꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯨ ꯃꯤꯕꯨ ꯍꯟꯊꯅ ꯈꯟꯒꯅꯨ ꯃꯤꯅ ꯅꯊꯛꯇ ꯉꯥꯡꯍꯟꯒꯅꯨ ꯅꯤꯁꯥ ꯆꯥꯕ ꯃꯤꯗꯤ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯀꯌꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯆꯥꯕ ꯐꯖꯗꯕ ꯃꯤꯗꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯀꯌꯥ ꯐꯠꯇꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯃꯉꯥꯅꯤ ꯑꯐꯣꯡꯕ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯑꯅꯤꯅ ꯆꯨꯔꯨꯞ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀ꯭ꯋꯥꯅꯤ ꯃꯆꯤ ꯃꯔꯨꯝꯒꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯑꯅꯤꯅ ꯌꯨ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯒꯟꯖꯥꯅꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯑꯃꯅ ꯅꯝꯕꯔ 4 ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯄꯣꯡꯒꯅꯨ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯀꯅꯨ ꯐꯟꯒꯅꯨ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯀ꯭ꯋꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯅꯥꯕꯨ ꯂꯥꯏꯗ ꯀꯠꯄ ꯌꯥꯔꯕꯗꯤ ꯆꯨꯔꯨꯞ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯕꯤꯔꯤꯁꯨ ꯂꯥꯏꯗ ꯀꯠꯄ ꯌꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯆꯥꯕꯗ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯊꯛꯄꯗ ꯅꯤꯁꯥ ꯂꯩꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯅꯔꯝ ꯆꯠꯇꯤ ꯆꯨꯝꯗꯅ ꯅꯆꯥ ꯅꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯑꯐ ꯁꯥꯗꯅ ꯉꯥꯡꯉꯨꯅꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯋꯥ ꯂꯧꯕꯤꯔꯣꯏ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯡꯈꯥꯏ ꯑꯃꯇꯪ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯐꯝꯃꯨ ꯈꯜꯂꯨ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯏꯊꯧ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯡꯈꯥꯏ ꯑꯃꯇꯪ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯐꯝꯃꯨ ꯈꯜꯂꯨ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯊꯕꯛꯇꯨ ꯐꯠꯇꯦ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯅꯥꯎ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯒꯅꯨ ꯀꯞꯀꯅꯨ ꯍꯟꯊꯒꯅꯨ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯇꯣꯟꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯃꯥꯔꯣꯜ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯍꯤꯡꯕ ꯁꯤꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯔꯣꯜꯗ ꯊꯧꯔꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯉꯛꯄ ꯃꯆꯥ ꯑꯐꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩ ꯃꯔꯝꯁꯤꯗꯒꯤꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯐꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯁꯥꯡꯉꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜꯅꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯁꯧꯒ꯭ꯔꯤ ꯊꯣꯡꯂꯕꯁꯨ ꯍꯥꯎꯏ ꯋꯥꯈꯜꯅꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯉꯥ ꯊꯣꯡꯂꯕꯁꯨ ꯍꯥꯎꯇꯦ ꯊꯕꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅꯤ ꯑꯐꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯒꯅ ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯒꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯐꯔꯒꯅ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯖꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯐꯠꯆꯗ꯭ꯔꯒꯅ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯠꯆꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯤꯗꯕꯨ ꯀꯔꯤꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯕꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕꯒꯦꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯇꯝ ꯀꯧꯕ ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯣ ꯍꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤꯀꯣ ꯅꯪꯁꯦ ꯎꯅ ꯎꯅ ꯑꯃꯥꯡꯕ ꯅꯦꯠꯂꯦꯗꯣ ꯁꯥꯅꯤ ꯈꯪꯅ ꯈꯪꯅ ꯃꯩ ꯄꯥꯏꯔꯦꯗꯣ ꯃꯥꯡꯒꯅꯤ ꯈꯪꯅ ꯈꯪꯅ ꯅꯤꯁꯥ ꯆꯥꯔꯦꯗꯣ ꯂꯝꯆꯠ ꯆꯨꯝꯗꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨꯒꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕꯅꯤ ꯃꯤ ꯈꯔꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯁꯥꯒꯩ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥ ꯃꯄꯨ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯂꯕꯗꯁꯨ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯃꯄꯨ ꯑꯄꯣꯛꯄꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯇꯤꯟꯁꯣꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯩꯀꯠ ꯂꯩꯀꯠ ꯇꯧꯅꯔꯤ ꯅꯪꯅ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯄꯪꯈꯩ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯄꯤꯊꯣꯛꯎ ꯀꯠꯊꯣꯛꯎ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯒꯅꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯝꯍꯦꯟꯕꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯐꯥꯗꯖꯧ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯋꯥꯕꯗ ꯇꯥꯖꯅꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯃꯅ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯌꯨ ꯊꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯕ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨ ꯏꯪꯅ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ ꯂꯤꯈꯠꯂꯒꯅ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯇꯣꯡꯖꯕꯒꯦ ꯅꯣꯟꯊꯔꯒꯅ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯃꯥꯡꯖꯕꯒꯦ ꯂꯤꯈꯠꯂꯒꯅ ꯃꯤꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯏ ꯅꯣꯟꯊꯔꯒꯅ ꯃꯤꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯏ
Nangi wakhal amasung aningbabu panthung yawna pugadoriba sagoldi nangi haksang aduni. Nasa phalo nadana buhano. Sel amasung sanabu henna pamlabadi nangi wakhal pukningdu henna molakani. Nangna porpang sen piba matamda phaminariba singna cheptharaga hekta yenglakpani. Khita pire nokna khini yamna pire phutani mankini. Aduna porpang seldu sekhawda haplaga pi. Nangna chathokpa matamda phuri khawda sel haptuna chatlibadu chathoknaba puba nate khalu. Kanagumba khudong chadraba awaba taraba miyoi sing thengnabada pinaba pubani khalu. Pukning haibasina tathak pa angangni wakhal haibasina ahal oiraba migi pangkhakni. Adunani munna khalaga taw hainariba nanga miga pot yanaba matamda mingonde hena pithoko. Maduna nangonda nungaiba phawgani. Lamsat sajat chumna satpa mi mathau masa khangna satpa mi lai phanglaba mi gumbani. Asiguma mi mahakti lai pham koina satuna lai thiruba amasung khurumubagi mathau leiraroi. Maramdi anaba midanabu hidak leiba thiba satpani. Nadaba minabu hidak leiba thiba satnabrane. Nupi oibi mahaktuna laikai toina koiduna migi mayum chatlaga kuina phamlaba adu oirabadi nongmadi khanarapa soidrabani. Ngangpham thokpa wadu ngangu mi buhunduna ngangunu. Mana pamjaruba mana thajaruba mana ningjarubaduna aphabani achumbani launaribani. Adunabu tongan ba makhalgi lining laison taunaribani. Masidabu aigina chummi nangiduna lali aigisina phai nangiduna phate hairuba langani. Kari tawdori haina hangbada luhonggadori haina makhomba. Sebaw namba matamdana subabiba haina manamba. Masibu karino khangde luhongba haina imarolda ibasibu ikaibra khangde. Nangna hotel da kuina phamba yawraba miwa ngangnaba yawraba marai yetnaba yawraba nongmadi khatnaba yawba soidrabani. Miyoibagi punsi yamna nungsiningai niko. Nong amuk ngan numit amukta nong amuk ngan. Nongmagi khongkap amamam mongphomgi maikaida khong thangjalibani ko. Mi kharana machagi nupi chelakpada paw haidokpa chatpada yek salai karino hangi. Aduga luhongba numitki sonba matamdana adu gotrani ada gotrani haiduna iraga pisali. Masida kari haiduno khangde. Piklingaidagi makhong sengna chatkibana tung koina mahai tambagi athoibani. Kanagumba mi amana nanga phaminariba miduda wafam amagi maramda khangningduna hanglakpada mana adum khumjasanu nangna amu akhang sadana khumunu. Mana kaisu taningwai. Nangna marup mapang kyaga phaminaringai matamda ahi apa sadana taningamoi khangdana sangthana ngangunu. Taningda tasinaba kya yawromgani. Natragadi nangna satkraba natungda nangbu sithahogani. Ai asi makalamna hingibani khalu. Kanagisu makha ponde khalu. Aranbabu tawdraba suba nombabu lepdraba kanagisu makha poloi khangu. Phana sumba wa oidunasu nangi wa lawroidobo midadi karimata ngangunu. Nangi wakhal amasung pukningna chumna hek chatliba makhaidi lai ningbagi maigaida changsilabani. Laibu kawdrabadi nangi punsi ingna tapna hingani. Yungi nupida chaiba matamda napam chakro haina chaiganba nupado magi nupiduna saudana karigumba mapamda chatkiba thoklaba adu oirabadi kawba hekta chatpani. Luhongba sorana chingbada mi phamnaba thariba phida phakta chabe netuna chatliba mido nupa khangde nupi khangde khara khanthaba watpa mini. Sak pe malabasu chabada hauti awathabi pe malabasu chabada nungaite wa pe malabasu thawaina taningakte. Nupi mayum toina satpa nupi mayumgi misingadi yamna sanajai tawigumasung yumgi misingnadi mit yamna nai. Nangna nangi nupida sei thangba matamda mama mapa panduna sairabadi nongmadi mana soiduna kumakani. Nakhoigi namana panadi aikhoigi ima ipadagi kaya yamna heladana. Imungdugi mama mapa anidu ngaihak leitana khana sainaba tawrabadi macha masusingi wakhalda khangpham khangdana nungaite. Kakngawnaraba wakhal kya khalai. Mathau leitaba mina matam lenminanaba mi thi. Luhongbagi chebauda pung ama anida haunaba iba haubana pung ahum marida hauba mangani chakaubagina pung 10-13 chanaba iba chabana baro amada chaba masibu karino.
ngamoidau oiradi kaidona pung thariba nangna chaba ngamloidaba oirabadi makha amuk habalunu chalukta lemhobadu manglabani khara lemhandrabadi phajade haiba aikhoi gi chetnabisi ngakpada yamna mangba tare aikhoi sana mahi lainingdi mapugi mingkhai sonbani apokpa bu khoirambani laining thobu ningbani mama mapa bu laini lobani mama rol da sakpa sonba tobani mi pumnamak loini na khulli hena khunbu khundaba haibadudi mi dugi hona zaman makha polli lairaba mi haibadudi nama soiraba mi dudani ahal loisilakpaga gari mansalakpaga ani ase amhani kanna thaure selu yaroi kanna satle mangam saloi ngangjasano adum tasalo yetuno saurakani mai ngangnarakani munna khallaga phagadoba ama adum to mi ama oina yamna phaba oirabasu nangbu nanglabadi haibadi lairarabadi magi misang yamna wali jinjak chu hidakni lamchat chu hidakni afaba jinjak na hakchang fahalli phattaba jinjak na hakchang mangalli phajaba lamchat na punsi sangalli oktaba lamchat na punsi telali nangonda luhongba amadi sorat ke chebau piraklaba chattaba yade khallu maramdi thorom sing asi tangai phadana pangthoktaba yadabani nangonda sangaba amadi lukun thangmana chingba chebau piraklaba chattaba yade khallunu maramdi thorom sing asi tangai phadana pangthoktaba yadaba natte karigumba pangthokninglabasu mitopta chebau pidana imung manunggi misingtana pangthokchaba yabani ngasidi saksisu onthokna petna thongkhreda ngarangsu petpra kaino tawki ngasisina amukanana thongiba ngasisina imana thongba ngarangi dasu imatona thongba adubu haiba ngarangi duna ngarang oire ngasigi sidi saba mata yadra haiba ngarangi imatona pelhanbadi karimata haide babase tumin layu namaton yuwani lai gumbani haina longna khiba mioi singdana hona khibadu ningsingbiu makhoina kanna hona khibadubu makhoibu lai gumba mini longna khibra aduna subana lai sonbani khallu nombana lai ningbani khallu hotnabana lai gumba mi oiga dawribani khallu anabana hidak chadraba athingba jinja sachilaba anaba phanba wai mahak aduna nangi yumda lakthokdana laabadi kaino ama haidore khangu man hairakadoriba wadu nangi wakhalna hana khangdo honaba mana nganginge matamluda tana dana khanta jaho nangna pigedaba pakhumdusu yamna thuna sem saho chanakhraba marupna phattaba jinjak chanaba nattaba lamcha chatnaba toina hairakpada na oina tadraba nupa nupido punsi masa khanglaba mini masak phajaba nupina saklon kya utuna thembada satraba nupado punsi masak khanglaba nupani nangna miyam tinba thoramda wa ngang batarabadi yari makhai tena ngang na bato aduga miyam na khuba khuduna apen mphongdok narpa matangduda satlauna loisanho mi haiba sina mi haina khangnariba aikhoi miyoiba singa sini mi amoiba hairiba sina miyam gi oine hingliba midubuni miyam na singthana bada yawriba midubuni afaba khara tawthorakliba midubuni nangna miyam tinbagi thoramda chatlabadi phamlamdai gi matamda ngasi kauba numisida aina phampam phidasida phamjabada aibu khudong thiba thon biganu chopa ikaiba nanghan biganu laibak phaba ohenbiu ko haina mapu mabu ningjaraga phampham phidada khutna choklaga laibak katlaga phamgadi nangna nangi saruksu yauna mi kharagi pot nangna yenthoktuna thamlabadi nangna lawgadoriba saruktu nangna hana lawsinganu nangi na kona law maduna mi singdugi mabuksu pengani nangi lembasu hengani nangna saramdai matam khudingda mahausa kaubi lairembi ima nangna miyoiba khuigi sinjak oinaba haiduna thambiramlaba polamsingse ngasi aina chajaraga wakhal lawsing hengatjage pangal meyeng tahanbiganu haina ima mabu ningsingaga khurumjaraga nangna chaba hogani yu khara thaksiluraga imung manunggi matu macha singda marol mari iphai phaiduna hanjin ngangan banupado matu macha singnadi usatte mi amagi mapunsida mana haidoklaroi haina khanjakiba wa mana kanada su haidoklamdana mapunsi longkiba yawi lekai toina koiganbi mathak thongba thongbi singda namhai tawduna nganganbi mane makuna ngangbada saurang yelangna na khunganbi mawa mapuroibana ngangbada khonjena wangna khunganbi
macha masusingbu chai thangbada arak arakna na cheganbi khonjen wangna ngangkanbi phanek kauna paina sekanbi machada chaiba sasinaraga praman panthai tawduna machek mayai da yaiduna sumang mangol da chatna afa saduna nganganbi asigumba makhalgi nupidi ahal lamanna nungside laikai mina sutina ningdi khana chainaba thoklabasu maga mai onsinna bahangoine Migi pautak tamak lauraga hinganu mingondasu pautak piba ngamnaba taw luhongibi sanu ningonbu nupa oibana sanahanbasidi nungpangi oina yengbada khara phajaba watli maram asinani luhongiba nupa pibabu nupi oibina sanahandriba angakpani matam sigi satnabi sorat luhongba satlaga mayay amuktang sangduna sel amuktang tharamdrabadi laamdabaga manare tinaribani haiduna mathau sinba migi manakta toina satlunu haiba ngamdaduna tawbani nangbu kaisu lahaningamoi nangna phangpham thokpadudamak pamu ahenba pamunu yengoi ngasi ahing nangi nayumda mi khara laklaga lupa khawjaw ama poraklaga lawjo horo haina thamlamladi ahingdu nang tumba yagadra nongalaga kari tawgadori nangna thabak matam chana tahau natragadi yum mai chakhalaaga pukri tawba hobagum thokani asingba midi tungi yenglaga thabak tawi madi migi mabuk nagadaba thabak amata tawdi tinariba marupna phataba sinjak sanaba kanadaba thabak tawnaba oktaba thabak satnaba toina haijaraknabadi mabu yeknabani khalo mangondagi lapthoknabu honaro nangna nasana susingdana kwa sadanaba ngangi surup thaktanaba hai aduga nangna nangi thoram pangtokpadana kaidawna kwa yaholiba surupna karigi yeliba angang maina pokpa angang isingda taba angang makhut sokpa thang paibadigi angang na makhom makhut yawba nati ahal lamana seksindabadagi thokpani nangna miyanga samnaba thabak matam sangna tawge khalabadi oidaba wa nganganu mibu karem kathaina duna matam leliba mido thabak suningdaba mini imalom-budi nungsi hai aduga ngangthorokpa matamda kaithen chatluge haide bajar chatluge hai tarani thoi tare haide baraha tare hai sangadi masagi fidam leijade atanba misu masagi fidam thamjade thau pandaba misu masagi fidam thamjade sel leitrabadi haunaba khangde sel paidrabadi ngangthokpa ngamde haibiriba sibu karino sanamahi ibungoni haiduna laining thomagi khupambu yumgi santhongda thamjinduna nungtigi khurumjariba yahakna aigi yumda thokpa punsiga mari leinaba luhongba sorana singba thoramdabu magi matik mayaibu sakpa sonba tawdragadi ibungo magi khubamdu thamudrabasu yarena amukta haibiyune adomgi imungdabu sanamahi khubam thambidrane nungtigi lai thongwai thanbidabrane pumnamak mangi khangabasu yu pamjaba miyoisingna nongmagi thaksaduna ngausinaraga matam lenthoi masibu una amangba netpa kawi laikai gi thorom thokpada mawa lobini khangde lobiroi khangde hek lakpaga hekta ngangba mi laikai da soidana leibani makhoi gi wari laikai gi wari da yawbani mi na ningba kaibadagi ngauchatnai tawphang khangdabadagi su ngauchatnai mi oina hinglaga mathau amata paidana panglaida leithokpa midi makhal amagi angawbani nangi phibamna sum chasilaktrabadi nangi misu sum walakani lairabagi mapana thaurimani anangbagi mamana warimani sudana saba midi imungi su yeknabani laikai gi su yeknabani laipak gi su yeknabani nangna heng chatpada pugadaba potsai singdo ngasimak thorang tawduna thamjelo natragadi thabak mafam yauraga kauramedo haina toksani tolop saraga nungairakpabudi maranai suraga nungairakpana saruksa malema heli pithokpagi wakhal leibiyu lausinabagi wakhalda leibiganu lausinba yamna pambiragadi koina niba satpiyu thabak sillaba mido afaba mi oirabani nangna mi kharaga phaminarambadagi hana hogotuna thoroglabadi nangi maramda karigumba kharadi soidana ngangna horani khangu maina tumna chakraba imung ichauna awaba nanglaba imung ana ayeki chara helaba imung angamba mateng pangbiyu mi machagi manapti tugazai isagi manapti tugazade mi machagi mathi namthi isagi mathi di namthide okpa phauna chaba hawbani hena chasinba hawtabani hauna chaw hawringai da tu hakjang nungai bo oigani aikhoi mit pangna tumli
Irolbusu mirairi, iyekpusu thawoidri, inatpusu kauthokli. Miremna warem suduna leli, atanbana thaurem tawduna leli. Chummi khangde lali khangde, phai khangde phate khangde, mina hairakpa wada hekta yathokpa tawrunu. Nangna yahau thenglabadi, phaklang yaliba garina, kangsi yeiduna hotorakani. Nangna lisa chumdrabadi, nangna pokpana sanasu, nangi nathakta ngangkani. Migi khunekta chatlunu, khoisak thabada yarunu, mamaida awaba nangani. Sak lamlaba tumba yade, sen tolaba tumba yade, mirot oiba tumba yade. Ahal amasung angangna amang sangsangba matamda thong khak lonsiloidabani. Thong du nga chalak tawraga thamgadabani. Masina tuba khotpa thoklabasu mateng pangbada khudong chai. Phabada khwaidagi phabadi haksang phabani. Chawthokpada khwaidagi phabadi puksen chawthokpani. Mi kharana hayeng muki mapok phanaba laida sel katuna laifam kya sadi. Mi kharana hayeng muki mapok phanaba laita laira kayada sel ki mating bangi. Seng leitre sak thongdre, sel leitre thabak oidre. Insang hautrabadi sak saningde, khol hautrabadi thabak tawningde. Maram chachumdaba mina phana sumna nganglabasu thajaba kharadi mawali. Sakhiba tumdringaida sasinba huni. Ahalna lauba nahanubi huni. Pamdaba sinbam paiba huni. Leita leita honajaduna lana thoram sorat sonaba tawjabada adu phajai ada phajadi adu wali ada waliga haiduna makhal makhalgi wa haijinduna yumbudubu wanaba sinbirunu yamna phajahaningba oiragana adobna mateng pangbiyu. Yumdugi ahal oibaduna nisada kanna laichuraba imungdu chawkhatpa wagani. Yumdugi ahal oibiduna isau yamna kanna langlaba imungdu ingna palaroi. Oijaba yamna pamunu, ahenba yamna launingunu, aremba yamna chaningunu, natungna thina ngangnani. Senbudi ahing tumi, sendoidi ahing tumdi. Masagi oijaba thiba mi, masagi kanabada khanba mi, mina kaya tinaningdi. Suribadu lai solibani, nomlibadu lai ninglibani, hotnaribadu lai thiribani. Lai phangba haibasidi hotnabagi mahai phangbaduni, miyamdagi thajaba phangbadubuni, miyamdagi nungsiba phangbadubuni. Miduna nungai khalakhiba adudamak uganu, miduna wajarakhibadusu yankhatlu. Sel paikhalakpa mina lairabasingbu yamna khalli, ina khunbasingbuна lumna khalli. Masak yengaga tinaganu, maramchat yengaga tinau. Kaunaningdabasidi kaunaningdabaniko. Kaunaningdaba miduna nangi mangda chalamlabadi nangna mabu kaunaningdabadagi thaiduna chatpa yaurangani. Makhoi ngasigi soratudi kumaiga chap manakhre ko. Sikhibaga loina kaunakhrene ko. Onthoknasu yamna thakremi. Yamna taramnibo hoine hoine balo balo haiduna panglauda launakhrene. Aduda taunaba haidana poloi baloi dringada isaigini hai pungini hai koisen sen nakhrebadunidana. Miyoibana wada waraba matamda laibu sonduna kauduna masagi awaba khangnari. Maram madunani thawaiga haksanga khainaramdai wada waraklaba matamda palemi mabu kauduna masagi awaba khangnari. Masimaknani imabu laini hainariba. Ahal loirabasingna yumgi masa mamo oibisingda ekhoi ngasi karinjang thongdori haibasi numit khuding hangalli. Nangi lamchati nangi wakhal amasung pukningna sembani. Adunani nangi pukning amasung wakhal bu phalu hairiba. Chatpa makhai chatluraga yumda amu hanjilakpagum kallinge matamda laifam kaya chatuna lai kayagi ming sorurabasu thawai ghaksanga kainaduna hanphamda amu halamdaidadi ima ima haiduna sonarido masibuni linna makhun changlamdaida chummi haibado. Selsine hek marai raktragasu lainanaba tanbada aduki matik wai adudagi yamna hena lairagasu senabada adum mawai. Adunani selbu laini hairiba. Masagi maral kapna chai, mawagi maral nokna chai.
Mama mapa oibasingna inkhalakliba masanupa masanupisingda o pakhang o leisabi gana haidna kaubase masasingi wakhalda pakhang leisabi hek pharabu ningjai mingosina makhoida irang pokhaningai ohelli khuradi nahadum samoi thoraklene gana haiduna ahaloibasingda haibase yamna nungaiba pokse wahai singsina makhoida pangal kankhathanbagi masak oi miyoibana numit thagi mangal yaudana punsi hingba ngamde aduga lausingi mangal yaudana punsi jaukhatpa ngamde aina bu pharabadi imung manungi oina suphare mari matagi oina suphare yumron kaironabagi oina suphare kairo lekaigi oina suphare maigegi oina suphare leibaki oina suphare adunani ai phau hairiba mina hawbada chatliba mido nuksitna chenba unagumbani imungi mina su nungsidraba leikaigi mina su tathiraba adungumba mi mahakto kanadabda hawba napi gumbani khangdre tawriba sibu lai harauba haisira mi harauba haisira sora sonba haisira isai tawba haisira nangi lamsatna nangbu likha tahangani nangi sajatna nangbu wangna thangatgani lan soknaba matamdasu thongna phaba sangi nathau pangthokna bohanabadasu thongna phaba sangi sanpham baitraba mido ikaiba khangdraba mini nangna lairik tamlibado tolop sanabagi tanate nangna tawgadaba sanphamdabu ningthina pukhatpa ngamnabani atanba mina misak saraga leli migi maral hurali masa masubusu manghalli nangi yengnaba kangbu khara lay makhoidudi warem pamba kangbu nisada lai churaba kangbu mathau suningdaba kangbu nungthin tunganba mi yahau thinganba mi ambon chalaba kangbu ni makhoina thabak amata matam chana pangthokpa ngamde ahal lamana thamlamba lanthum charaga hingba mahak takta karimata tansindaba atanba migi kangbu ni kalak mi hobagi wakhalna laipu oiduna lairabadi nangi punsi tengani thabak subana nungaiba phangi warem subana awaba phangi khatak matak tawduna mai pakobudi asumba tawbadagi mai thiba oibana miyamna hena nungsiba pokani phegi mama lasingni sinjaki mama malemni lausingi mama lairikni makhong mari pan basa lan thaba yade mingonda leikhiba sel isagi siznaba nangde phanaina khulabasu sana helaba mida sak sara ma pijaba ngamdaba mido lairabani haina logani minungsi leitabani haina logani segairaba pompi amanba hanna photlabasu amuk hekta segairakani hanadagi nungsigidraba mi phana kaya ngangnaragasu amuk nungsiba yararoi matamgi khongchat laigi khongthangni sibagi matam laina kakpani khudong thibagi thibadi laina laithong leibaduni makhoi ngarangi ipaldudi angakpani he thakpaga chabaga ngawbaga nongbu ngalamgani nganu tara yen tara kari no yam haida tabada kizaida po iba angang dubu phadomandremi sayuna laiming loremi kaithel nangnaba thongba sak marai munba watli hathu toba thabak masu taba watli namangdana phaba saduna ngangba natungdana thina saiba nangbu kalaktuna tawribani mangonda karimta hairunu khara ngangammaga maranai toksakhini mai khobadi imungi mi ama natraga mana yumthangnabada leiba imungda makhut masa sangobaduni ikai khangdabadagi khangdabadi khangna sanaba migi mapot lawruraga lawdi haiba ngamba miduni chopadi chaba phajadabana machope yamna hena chachenbadagi pukse pik thankhre haibase nahanabagi thaurang tawribani hauziki matamda chara henduna sibagi pawdagi yu thaktuna sibagi pawna masing yamna hele yengi yahogum hauraga huigi khongthangda chattuna mathau suriba mahakto phana yamna lairajarabasu charamakti helo gohara taraba hangoi kana laijadraba anaba angamba mateng pangbiyu thawai kannaba honabiyu ayukta hoba nongho saksa mangda sakpa isai matai manau khatnaba kuidana adum loisankini nasagi lamsa sajatna nasada laina laihangadoribani nasada laina laihalloidoribani iseng sengna hairabada sangom thaaga hakchang phare yu thaaga hakchang mangi sidabu kari amu hainingai leiribagene mi kharana wai nongmagi sara tanbada mi kharana wai lanthum basina bohonabada nangdi malem sida leiduna kumhai yauriba mini miyamna phai hallo miyamna nangbu thagat hallo oidringadana cheksenba oirakandana komthokpa mihoibagi hauna sani
Ching oiringedana maru ama phawba mangandaba chak oiraba matamdana chaluktana maya manghalliba chagum oina kaya manghalliba nangna nanga tinariba marupsingda afaba sajatki maramda tattana wari saw wari du taningdaba marupsingdo nangna tinage khallunu ahal oida oisilaklabadi numidang tumubadagi haurakpada ko ngaubagum haibagum tawgali maram asi leibana yahoramdai matamda taping hawatpiganu ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯁꯤꯟꯐꯝꯁꯨ ꯄꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯕꯨꯁꯨ ꯊꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨꯁꯤꯡꯕꯨ ꯈꯟꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡ ꯃꯁꯛꯁꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯁꯥꯒꯩ ꯅꯥꯇꯩꯕꯨꯁꯨ ꯎꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯌꯥꯏꯐꯅꯕꯁꯨ ꯈꯟꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯍꯤꯡꯂꯕꯁꯨ ꯁꯤꯔꯕꯅꯤ ꯍꯦꯁꯛ ꯅꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯅꯥ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯕꯒꯦꯕ ꯅꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯟꯅ ꯁꯤꯔꯝꯃꯗꯧꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯈꯪꯉꯕ ꯒ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯇꯨ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯗ ꯑꯀꯟ ꯑꯔꯦꯡ ꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯂꯩꯕꯥꯛꯅ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯕ ꯃꯃꯤꯡ ꯆꯠꯄ ꯃꯤꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯒꯗꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯕꯁꯨ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ ꯑꯇꯥꯕ ꯃꯤꯅꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯣꯏ ꯅꯥꯄꯜ ꯇꯧꯋꯦꯁꯨ ꯍꯥꯏꯈꯤꯅꯤ ꯁꯣꯏꯗꯨꯅ ꯉꯝꯍꯧꯗꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯅꯪꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯁꯨꯅꯤꯡꯗꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯈꯔꯅ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯃꯤꯒꯤ ꯈꯨꯅꯦꯛ ꯁꯨꯍꯜꯂꯒ ꯍꯣꯇꯦꯜꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯏ ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯊꯑꯣꯏꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯁꯥꯒꯩ ꯅꯥꯇꯩꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯃꯤꯊꯥꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯌꯨꯝꯂꯣꯟ ꯀꯩꯔꯣꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯀꯧꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯇꯤꯟꯅꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯍꯥꯎꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯇꯨ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯗ ꯆꯩꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈꯝ ꯇꯦꯡꯀꯣꯠ ꯂꯪꯈꯥꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯊꯕ ꯋꯥꯠꯄꯗꯒꯤꯅꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯈꯜꯒꯤ ꯃꯤꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯅ ꯁꯛꯈꯪꯕ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯌꯨ ꯊꯛꯄ ꯃꯤꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯆꯠꯄꯨ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯨ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯤ ꯃꯔꯜ ꯃꯊꯨꯝꯁꯨ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕꯁꯨ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨꯁꯨ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨꯕꯨꯁꯨ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯤ ꯃꯇꯝꯕꯨꯁꯨ ꯑꯔꯦꯝꯕꯗ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯑꯁꯤꯛꯄꯨꯁꯨ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯗ ꯃꯇꯨ ꯃꯆꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯥꯠꯄꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ ꯆꯥꯗꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛꯇꯤ ꯂꯧꯃꯤꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯂꯧꯃꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯌꯨ ꯂꯧꯃꯤꯕꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯧ ꯃꯊꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯑꯍꯜꯅ ꯊꯑꯣꯏ ꯎꯁꯤꯠꯇꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯈꯥ ꯊꯥꯕ ꯑꯉꯥꯡꯅ ꯊꯑꯣꯏ ꯎꯁꯤꯠꯇꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯅꯪꯅ ꯋꯥꯔꯤꯕꯁꯤ ꯁꯨꯅꯤꯡꯗꯕꯗꯒꯤꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯋꯥꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯣꯛꯇꯕꯗꯒꯤꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯋꯥꯔꯤꯕꯁꯤ ꯂꯥꯜꯂꯨꯕꯗꯒꯤꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯋꯥꯔꯤꯕꯁꯤ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯁꯪꯒ ꯐꯠꯇꯕꯗꯒꯤꯅꯤ ꯁꯥꯅ ꯅꯣꯏꯕꯗꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯃꯤꯅ ꯅꯣꯏꯃꯜꯂꯕꯗꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯇꯧꯖꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯨꯅꯨ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯧ ꯍꯦꯛ ꯎꯟꯅꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯅꯪꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯀꯧꯕ ꯃꯥꯅꯗꯤ ꯁꯨꯡꯀꯧ ꯀꯧꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯧꯅꯅꯤꯡꯗꯕꯅꯤ ꯈꯪꯉꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯇꯤꯟꯅꯗ꯭ꯔꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯐꯝ ꯆꯪꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯇꯪꯈꯥꯏꯗꯤ ꯐꯔꯕꯅꯤ ꯁꯜꯅ ꯂꯝ ꯍꯦꯜꯂꯒ ꯅꯥꯔꯦꯡ ꯍꯨꯠꯄ ꯇꯥꯏ ꯃꯤꯅ ꯂꯝ ꯍꯦꯜꯂꯒꯅ ꯖꯦꯜ ꯆꯪꯕ ꯇꯥꯏ ꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯎꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯎꯕ ꯐꯪꯗꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯂꯦꯝꯍꯟꯕ ꯄꯥꯝꯃꯨꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯕꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯥꯁꯤꯟꯒꯅꯨ ꯄꯤꯛꯍꯟꯕ ꯏꯀꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯒ ꯁꯣꯔꯥꯠ ꯆꯥꯎꯍꯟꯒꯅꯨ ꯆꯨꯝꯅꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯗꯨꯅ ꯁꯤꯕ ꯅꯥꯕ ꯊꯣꯛꯄꯗꯒꯤꯗꯤ ꯌꯨ ꯊꯛꯄꯗꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯗꯨꯅ ꯁꯤꯕ ꯅꯥꯕ ꯊꯣꯛꯄꯅ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯜꯂꯦ ꯈꯨꯜꯂꯛꯀꯤ ꯄꯣꯠꯐꯝ ꯃꯆꯥꯗ ꯄꯣꯠ ꯂꯩꯕꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯥꯡꯏ ꯇꯥꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯅꯨ ꯈꯔ ꯇꯣꯡꯖꯅꯕ ꯐꯝꯖꯕꯅꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯈꯔ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯣꯡꯅ ꯂꯩꯕ ꯄꯥꯝꯕꯤꯔꯒꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯑꯆꯧꯕꯗ ꯆꯠꯄꯤꯌꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯂꯝꯆꯠ ꯁꯥꯖꯠꯄꯨ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯄꯨꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯦꯝꯕ ꯃꯄꯨꯅ ꯂꯥꯏꯄꯣꯛ ꯀꯌꯥ ꯄꯣꯛꯍꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯝꯆꯠ ꯁꯥꯖꯠꯄꯨ ꯆꯨꯝꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯕꯅꯅꯤ ꯂꯥꯏ ꯐꯪꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯒ ꯂꯝꯆꯠ ꯐꯖꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯒ ꯃꯔꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯅꯔꯤꯕ ꯏꯟꯗ ꯂꯛꯑꯕ ꯉꯥ ꯂꯧꯔꯒꯦ ꯇꯧꯕꯗ ꯆꯣꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯃꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥ ꯌꯥꯅꯖꯔꯒ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯅ ꯅꯝꯗꯅ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯈꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯨꯃꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯃꯤ ꯈꯔꯅ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯐꯅ ꯂꯩꯅꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯑꯐꯕ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯆꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤ ꯈꯔꯗꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯠꯇꯅꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯇꯦꯟꯅ ꯍꯤꯡꯅꯅꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯆꯥꯔꯤ ꯅꯪꯅꯕꯨ ꯐꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯃꯔꯨꯞꯅꯤ ꯅꯪꯅꯕꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯃꯔꯨꯞꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯅꯥ ꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯍꯪꯕ ꯆꯪꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯣꯛꯅ ꯈꯦꯅ ꯆꯪꯒꯅꯨ ꯃꯤꯒꯤ ꯁꯣꯔꯥ ꯆꯠꯄꯗ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯅꯣꯛꯀꯅꯨ ꯎꯅ ꯍꯦꯛ ꯋꯥꯡꯂꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯐꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯥꯎꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯂꯧꯃꯤꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯀꯨꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕ ꯁꯤꯃꯤꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯁꯨꯐꯝ ꯐꯪꯕ ꯁꯦꯟꯖꯥꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯁꯦꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯪꯕ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯆꯠꯂꯤ ꯂꯝꯍꯦꯟꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯆꯠꯂꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯇꯧꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ
ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯇꯧꯏ ꯁꯥꯟꯅꯌꯨ ꯂꯩꯕ ꯋꯥꯔꯕꯁꯨ ꯋꯥꯅ ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛ ꯂꯩꯇꯅ ꯋꯥꯊꯣꯛ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯄꯣꯟꯗꯅ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯀꯅꯥ ꯊꯝꯗꯅ ꯁꯨꯖ ꯅꯣꯝꯖ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯆꯝꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯀꯧꯏ ꯍꯣꯇꯦꯜꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯂꯦꯟꯕ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯌꯨ ꯊꯛꯄꯁꯤꯡꯒ ꯇꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯄꯥꯔꯇꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯔꯛ ꯇꯤꯟꯗꯕꯅꯤ ꯂꯧꯅꯔꯦ ꯁꯪꯒ ꯇꯧꯗꯕꯅꯤ ꯂꯧꯅꯔꯦ ꯃꯔꯣꯜ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯅ ꯍꯥ ꯍꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯍꯪꯒꯜꯂꯤ ꯆꯍꯤ ꯌꯥꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯑꯍꯜꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗ ꯍꯪꯈ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯗꯣ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯍꯪꯒꯜꯂꯤ ꯏꯁꯥꯅ ꯁꯨꯔꯒ ꯆꯥꯕꯅ ꯌꯥꯈꯣꯡ ꯊꯨꯝꯅ ꯆꯥꯏ ꯃꯤꯅ ꯁꯨꯔꯒ ꯄꯤꯖꯕꯅ ꯆꯤꯝꯕꯥꯟ ꯀꯪꯅ ꯆꯥꯏ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯑꯀꯥꯝꯄꯦꯠ ꯉꯥꯡꯂꯕꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯕꯤꯁꯤꯡꯁꯨ ꯑꯀꯥꯝꯄꯦꯠ ꯉꯥꯡꯒꯜꯂꯤ ꯃꯤꯗꯤ ꯁꯤꯟꯐꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯍꯣꯡꯂꯛꯏ ꯆꯥꯛ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯆꯥꯒꯅꯤ ꯃꯍꯩ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯇꯝꯒꯅꯤ ꯆꯤꯡ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯀꯥꯒꯅꯤ ꯌꯨꯝ ꯄꯨꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯁꯨꯕ ꯅꯣꯝꯕ ꯇꯜꯂꯕꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨ ꯃꯍꯤ ꯂꯥꯡꯒꯅꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨꯁꯨ ꯃꯥꯡꯒꯅꯤ ꯋꯥꯏꯈꯣ ꯁꯣ ꯆꯥꯟꯅꯗꯕ ꯍꯥꯡꯕ ꯈꯛ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯥꯏ ꯆꯥꯟꯅꯗꯕ ꯃꯤ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯈꯛ ꯌꯥꯗꯦ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯕ ꯃꯤ ꯁꯤꯕ ꯅꯥꯕ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕꯗꯨꯅ ꯅꯤꯁꯥꯗ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄ ꯃꯔꯤ ꯃꯇꯥꯁꯤꯡꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯅꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯦ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯋꯥꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯐꯤꯌꯣꯡ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯃꯅꯦꯝ ꯃꯀꯨꯅ ꯌꯥꯗꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯅꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯦ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯒ ꯇꯤꯟꯅꯕꯗꯤ ꯂꯨꯞꯀꯗꯧꯔꯕ ꯍꯤꯗ ꯇꯣꯡꯕꯒꯨꯝꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅꯁꯨꯁꯤꯡꯗ ꯆꯨꯔꯨꯞ ꯕꯤꯔꯤ ꯀ꯭ꯋꯥ ꯂꯩꯔꯨꯅꯕ ꯄꯥꯈꯣꯟ ꯇꯣꯏꯅ ꯁꯤꯔꯕꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅꯁꯨꯁꯤꯡꯗꯣ ꯆꯨꯔꯨꯞ ꯊꯛꯂꯛꯀꯅꯤ ꯀ꯭ꯋꯥ ꯆꯥꯔꯛꯀꯅꯤ ꯌꯨ ꯊꯛꯂꯛꯀꯅꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡ ꯊꯣꯡꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯍꯥꯎꯒꯟꯗꯦ ꯃꯍꯩ ꯇꯝ ꯇꯝꯅ ꯌꯨꯝ ꯀꯩ ꯄꯥꯟꯁꯤꯟꯕ ꯃꯍꯩ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯒꯟꯗꯦ ꯈꯨꯡꯒꯪꯗ ꯐꯝꯕ ꯍꯣꯇꯦꯜꯗ ꯆꯪꯉꯤꯕ ꯃꯤ ꯃꯈꯜ ꯇꯔꯨꯛꯅꯤ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕ ꯀꯣꯛꯅꯕ ꯆꯪꯕ ꯑꯃ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯆꯥꯍꯧꯅꯕ ꯆꯪꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯅꯕ ꯇꯝꯅꯕ ꯆꯪꯕ ꯑꯃ ꯈꯔ ꯉꯥꯡꯖꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯆꯪꯕ ꯑꯃ ꯃꯇꯝ ꯂꯦꯟꯅꯅꯕꯒꯤ ꯆꯪꯕ ꯑꯃ ꯍꯩꯅꯕꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯪꯕ ꯑꯃ ꯅꯌꯨꯝꯒꯤꯗ ꯌꯦꯡꯒꯅꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤꯁꯨ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯅꯁꯥꯒꯤꯗ ꯈꯟꯒꯅꯨ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨ ꯏꯟꯈꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕꯗꯤ ꯏꯔꯥꯡꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯋꯥꯔꯝ ꯈꯔ ꯍꯪꯅꯤꯡꯕꯗꯒꯤ ꯃꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯍꯪꯕ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯅ ꯉꯥꯡꯉꯛꯄ ꯋꯥꯗꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯎ ꯃꯔꯛ ꯊꯠꯅ ꯉꯥꯡꯉꯨꯅꯨ ꯑꯍꯩ ꯑꯄꯥ ꯁꯥꯔꯨꯅꯨ ꯈꯪꯉꯕꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕ ꯁꯥꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯥꯕꯨꯁꯨ ꯉꯥꯡꯍꯜꯂꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯗꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧ ꯆꯥꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯁꯟ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤ ꯃꯤꯆꯪ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯅꯪꯅ ꯁꯦꯜ ꯈꯔ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯤ ꯃꯥꯄꯟ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯤꯔꯛꯀꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯁꯜꯂꯒ ꯁꯦꯟ ꯍꯥꯠꯅꯕ ꯇꯧꯕ ꯑꯃ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯑꯣꯏꯖ ꯑꯣꯏꯊꯛ ꯐꯪꯅꯕ ꯇꯧꯕ ꯑꯃ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯅꯝ ꯍꯥꯗꯨꯅ ꯁꯦꯜ ꯂꯧꯅꯕ ꯇꯧꯕ ꯑꯃ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯈꯗ꯭ꯔꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯁꯦꯜ ꯂꯧꯊꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯕ ꯑꯃ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯒ ꯁꯦꯜ ꯐꯪꯅꯕ ꯇꯧꯕ ꯑꯃ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯃꯊꯣꯏ ꯀꯥꯔꯒ ꯁꯦꯜ ꯄꯨꯅꯕ ꯇꯧꯕ ꯑꯃ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯅꯤꯔꯒ ꯂꯧꯅꯕ ꯇꯧꯕ ꯑꯃ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯕ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯁꯦꯟ ꯂꯧꯍꯧꯒꯦ ꯇꯧꯕ ꯑꯃ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ ꯑꯗꯥꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯦꯟ ꯍꯥꯞꯍꯟꯅꯕ ꯇꯧꯕ ꯑꯃ ꯇꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯊꯕꯛꯇꯨꯗꯃꯛ ꯇꯧꯔꯕ ꯇꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇꯕ ꯊꯕꯛꯅ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯣꯛ ꯁꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯆꯥꯕꯁꯨ ꯍꯥꯎꯒꯅꯤ ꯇꯨꯝꯕꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯅꯤ ꯑꯣꯏꯖꯕ ꯄꯥꯝꯗꯕ ꯃꯤ ꯇꯥꯡꯉꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯣꯛꯄ ꯏꯆꯥ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯄꯥꯈꯣꯟ ꯁꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯦꯜ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯒꯦ ꯆꯪꯕꯗꯁꯨ ꯁꯦල් ꯊꯥꯗꯧ ꯀꯠꯂꯨ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯁꯦꯜ ꯂꯩꯖꯗꯕꯗꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯃꯁꯤꯡ ꯁꯨꯅ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯉꯝꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯅꯥꯕꯗꯨꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯇꯕ ꯗꯣꯛꯇꯔꯗꯤ ꯑꯌꯥꯛꯄ ꯈꯣꯜꯅ ꯆꯩꯕꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯐꯅ ꯍꯩꯗꯨꯅꯁꯨ ꯂꯝꯆꯠ ꯁꯥꯖꯠꯄꯨ ꯐꯖꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯇꯤꯟꯅꯒꯦ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯎꯕ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠꯇꯨꯗ ꯍꯨ ꯇꯣꯠꯂꯦ ꯈꯪꯅꯕꯗꯕꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯥꯕ ꯄꯥꯝꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯐꯅ ꯍꯥꯎꯕ ꯏꯟꯖꯥꯡꯁꯨ ꯇꯣꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯆꯥꯁꯤꯜꯂꯕꯗꯤ ꯍꯥꯎꯕꯒꯤ ꯆꯥꯡ ꯍꯟꯊꯔꯛꯏ ꯐꯅ ꯉꯛꯄ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯨ ꯇꯣꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯊꯣꯛꯆꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯉꯛꯄꯒꯤ ꯆꯥꯡ ꯍꯟꯊꯔꯛꯏ ꯃꯤꯀꯣꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯃꯤꯅ ꯃꯤꯀꯣꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯑꯇꯩꯒꯤ ꯊꯥꯒꯠ ꯋꯥꯍꯩ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯇꯥꯕꯃꯛ ꯊꯣꯛꯂꯕꯁꯨ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯁꯨꯝ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯣꯏꯖ ꯑꯣꯏꯊꯛ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯥꯡꯒꯟꯕ ꯃꯤꯗꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯈꯔ ꯄꯤꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯤꯔꯛꯅꯕ ꯃꯆꯤꯟꯅ ꯊꯣꯛꯅ ꯍꯥꯏꯒꯜꯂꯤ ꯅꯪꯅꯗꯤ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯆꯠꯂꯨꯗꯅ ꯅꯪꯒꯤꯗꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯂꯥꯛꯄꯤꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗ ꯄꯥꯈꯣꯟ ꯁꯤꯌꯨ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯅ ꯁꯤꯌꯨ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯃꯊꯧ ꯄꯥꯏꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯥꯈꯣꯟ ꯈꯛ ꯁꯤꯔꯨꯅꯨ ꯃꯊꯧꯗ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯄꯤꯔꯨꯅꯨ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯂꯩꯖꯕꯗꯨꯅ ꯄꯦꯟꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯕ ꯃꯤ ꯂꯩꯇ ꯂꯥꯏꯔꯗꯁꯨ ꯇꯦꯡꯕꯥꯡ ꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯕ ꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗꯨꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯨꯅꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯖꯕ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯃꯤꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯗꯨꯕꯨ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯃꯤ ꯀꯧꯏ
Nangbu nungsiba midi nangna waraba matamda khangani. Nangi asengba nupisu nangna waraba matamda khangani. Apangba mina mayai kaba chinjak chaduna matam leli. Hotel da phamduna matam leli. Warem suduna matam leli. Migi matung induna matam leli. Nongi wa, oktabigi wa, phamnaibagi wa, arepa kaya oigande. Nangna lona tawriba fattaba thaba adubu kanana uba ngamdrabasu amam angal oiriba mahak aduna di ugani. Madugi apapata mahaidusu nongmadi soidana phangani. Siyu haina tamlamlagana sigani. Sinu haina tamlamlagana siroi. Siba changba haibasidi udaba mahakna tambani. Sikraba mi amuk hana laklaroi. Satkraba matam amuk hana laklaroi. Ningam haudraba thaudokidamak ningdol adum bomuranu. Maram ama laitana nanakta kanasu lakloi. Ising laitraba pukhida ising sokpa laknabrane. Sengi maku haibadi wai yauringai phau oiringai matamdabu labukta hunba haubani. Maku haibadi wai yaudraba sengbu labukta hunba haugadrane. Naupubi ima yaudanabu taibung phauba ngamgadrane. Adunani imabu laini hairiba. Nungayu tamlamlagana adum nungaibani. Wow tamlamlagana adum wabani. Nangi oyu tamlamlagana nangi oiba phangani. Nangi oinu tamlamlagana nangi oiba phangoi. Nangna tauba ngamgani khanbadudamak nangna tauba ngamgani. Nangna tauba ngamaroidabadudi nangna tauba ngamaroi madugidama amu waruraganu. Thajai haiduna mingonda sen thamganu. Thajai haiduna mingonda nupi businaganu. Hauzik miyamna tabikre chummi haina loubibra lalli haina loubibra hairiba sigi anisuba tangka. Lairik asibu ibibadi Father of Handicap ki mingthol phangkraba Padma Shri Laisam Nabakishore na ibibani. Miyamna wafamsing si tabiraga miyamgi pukningda fauribadu comment section da thambiramnaba ningsingjari. Aduga wafamsing ase adomna yaningagadi like nambiramu aduga kanagumba adomgi naknaba miyoisingna tahaningba oiragadi wafamsing asi tanabagidamagda share tawbiramu. Anabana pothaba haibasimasu anababu phanaba hida amani. Ahal lamangi mamangda tubat hekta satkanu. Matay manawgi kada tuminna hekta sangunu. Tinararoi khalaba maruptudi udanaba kanna hotnaro. Lauraroi khalaba nupidudi udanaba kanna hotnaro. Mama mapa machin manaw mari mata marup mapang punamaksigi nungsinaba natraga nungsinadabasi sel amasung sajatta leire. Laithung lainadagi henba awaba ma leitre. Napan tawbadagi henba yeknaba ma leitre. Khantha gandaba mina mangonda hangdaba wadusu mana hekta khumjili. Natai chadan hangabasu mana hekta khumjili. Mina khujin singnaduna mabu lagnaribani haibase mana khangba ngamjade. Suhi chapuda khutlupsilu suhi kharadi paglakani. Aphaba miga tinaw aphaba kharadi phangani. Sajatki matung ina tinaba marup hongakani. Phattaba lamcha thadokpa ngamdraba fattaba wakhal hongdokpa ngamdraba mi oiba ngamaroi. Sibagi matam yaithokpa ngamde matamgi khongjat thingba ngamde maram asi leibanani matam manghanganu hairiba. Mina ngangba wa munna dum tasilu fattaba wadudi laurunu aphaba wadudi lausilu. Thabi chaba matamda akhaba maningdu langthoklibaduni. Migi masanupi nangi namau oiribaduda nangna otpadi karimata khandaba. Nangi nasanupi migi mamau oikribaduda manemduna otpadana nangna kari sauriba. Ikui bukuidine mana tongiba rikshodugi driver duga wari watai tawduna nokna chaminna khibani. Adugadi baragi yanei haiduna swaida khanaduna leiramene se. Angakpani ko selgi mayai. Yamba yamdabana amani khusuman piba matabda masa masada hakthengna na piyu. Migi khuthangda pirabadi warau porong thokani. Linna umlaba hangoi haudongna pharaba usi matam ngairaba anaba nungsi sonba natana kanana kanba ngamgani. Masagi oizaba thibada atopagi awaba ude ngana songi in manungda songthanaba hotnai isingda ubada harawi injingbina lausinaba hotnai nokna nangna nangi punsi sakhwatke ninglabadi sinpham paidaba mi thabak suningdaba mi
tinage haina khalunu ngambiragana potpang se lauduna pizabiu adugine hai adagine hai sebau barton yantholaga sak pizaraga potpang se lauduna sak nung pizabadudi sel khainaraga sak chanabaga manare ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯗ ꯆꯝꯐꯨꯠ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯏꯁꯤꯡ ꯌꯥꯎꯝ ꯑꯃ ꯑꯅꯤ ꯊꯛꯆꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯈꯥꯎꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯥꯍꯜꯂꯕꯗꯤ ꯊꯨꯝ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯊꯥꯎ ꯌꯥꯎꯕ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯆꯥꯁꯤꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯈꯥꯎ ꯁꯣꯛꯍꯟꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅꯅꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯆꯥꯅꯕ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯌꯦꯟꯕꯗ ꯆꯝꯐꯨꯠ ꯍꯥꯟꯅ ꯌꯦꯜꯂꯤꯕ ꯁꯨꯔꯒ ꯄꯣꯊꯥꯕꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯁꯨꯗꯅ ꯄꯣꯊꯥꯕꯗꯤ ꯋꯥꯏ ꯏꯈꯨꯠꯄꯨ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯎꯔꯕꯗꯤ ꯃꯤꯈꯨꯠꯁꯨ ꯂꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯀꯅꯤ ꯏꯈꯨꯠꯄꯨ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯎꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯤꯈꯨꯠꯁꯨ ꯂꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯏ ꯏꯈꯨꯠꯄꯨ ꯆꯥꯔꯕꯗꯤ ꯃꯈꯨꯠꯁꯨ ꯆꯥꯕ ꯇꯥꯏ ꯏꯈꯨꯠꯄꯨ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯈꯨꯠꯁꯨ ꯆꯥꯗꯕ ꯇꯥꯏ ꯅꯪꯅ ꯇꯤꯟꯅꯔꯣꯏꯗꯧꯕꯗꯤ ꯃꯤ ꯃꯈꯜ ꯃꯉꯥꯅꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯃꯊꯧ ꯄꯥꯏꯗꯕ ꯃꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯗ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯕ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯅꯤꯁꯥꯗ ꯂꯥꯏꯆꯨꯔꯕ ꯃꯤ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯗ ꯍꯩꯅꯔꯕ ꯃꯤ ꯃꯔꯤꯁꯨꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯍꯥꯗ ꯆꯣꯞꯁꯤꯟꯒꯟꯕ ꯃꯤ ꯃꯉꯥꯁꯨꯕꯗ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯈꯪꯒꯟꯗꯕ ꯃꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯝꯗꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯥꯕꯨ ꯆꯠꯊꯣꯛꯄꯗ ꯄꯨꯗꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗꯦ ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯁꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯆꯪꯏ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯃꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯁꯦꯜꯕꯨ ꯂꯥꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯅ ꯐꯠꯆꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯒ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯤꯅ ꯂꯥꯛꯆꯈꯤꯕꯗꯁꯨ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯏ ꯍꯪꯕꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯆꯠꯂꯨꯏ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯁꯨꯕ ꯕꯤꯕꯥ ꯆꯠꯂꯨꯏ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯦꯕꯥꯎ ꯅꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗꯅ ꯁꯨꯕ ꯕꯤꯕꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯝꯃꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯝꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯏꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯐꯤꯅ ꯌꯥꯝꯃꯤ ꯃꯈꯩ ꯁꯨꯞꯆꯜꯂꯒꯁꯨ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯃꯩꯁꯥ ꯄꯣꯛꯂꯛꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯝꯕ ꯀꯣꯍꯟꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯁꯟꯅꯕꯨ ꯍꯧꯒꯠꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯒꯁꯨ ꯍꯧꯒꯠꯍꯟꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯒꯁꯨ ꯃꯁꯥꯅꯕꯨ ꯍꯩꯅꯤꯡꯅ ꯍꯣꯠꯅꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯇꯨ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯣꯏ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯕꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗꯤ ꯐꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯕ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯗ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯆꯠꯁꯤꯟ ꯉꯝꯃꯛꯇꯕꯗꯒꯤ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯒꯤ ꯋꯥꯅ ꯂꯦꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗꯨꯅꯤ ꯂꯪꯐꯩ ꯆꯠꯀꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯤ ꯃꯌꯨꯝꯒꯤ ꯀꯌా ꯈꯟꯒꯟꯗꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯀꯣꯏꯒꯟꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯀꯌꯥ ꯈꯟꯒꯟꯗꯦ ꯅꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯁꯦꯡ ꯑꯃꯥꯡ ꯂꯩꯔꯛꯇꯦ ꯁꯥꯎꯔꯕꯗꯤ ꯑꯐ ꯐꯠꯇ ꯈꯪꯂꯛꯇꯦ ꯂꯝꯆꯠꯅꯕꯨ ꯐꯖꯔꯕ ꯁꯥꯖꯠꯅꯕꯨ ꯆꯨꯝꯂꯕ ꯂꯥꯏ ꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯂꯥꯏ ꯁꯣꯜꯂꯨꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯐꯝ ꯆꯥꯎꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯤꯈꯠꯂꯕ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯃꯥꯅ ꯆꯥꯎꯒꯗꯕ ꯐꯝ ꯃꯤ ꯐꯠꯇꯕꯒꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯂꯩꯇꯦ ꯁꯤꯅꯅꯕ ꯅꯥꯔꯛꯄꯒꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯥꯡꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯕ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯇꯝꯂꯝꯂꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯤꯛꯇꯣꯛꯄ ꯉꯝꯕ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏꯗꯕ ꯁꯦꯜꯗꯨꯕꯨ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯊꯝꯒꯦ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯀꯌꯥ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯂꯧꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯕꯗꯤ ꯂꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯄꯗ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯀꯌా ꯅꯪꯒꯅꯤ ꯃꯄꯨ ꯇꯥꯑꯝꯗꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯆꯪꯉꯨꯅꯨ ꯃꯁꯥꯅ ꯌꯥꯗꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨ ꯃꯇꯝꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯃꯅꯥꯕꯨ ꯂꯧꯗꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯄꯣꯔꯝ ꯎꯕꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯤꯡꯕ ꯃꯤ ꯀꯧꯏ ꯑꯄꯪꯕ ꯃꯤ ꯈꯔꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯀꯌꯥ ꯋꯥ ꯋꯥ ꯂꯥꯎꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯕꯗꯁꯨ ꯃꯁꯥꯅ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯖꯗꯦ ꯑꯄꯪꯕ ꯃꯤꯅ ꯐꯠꯇꯕꯗꯃꯛ ꯇꯧꯏ ꯑꯁꯤꯡꯕ ꯃꯤꯅ ꯑꯐꯕꯗꯃꯛ ꯇꯧꯏ ꯅꯪꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯆꯠꯂꯨꯕꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯧꯈꯤꯕꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯇꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯪꯂꯛꯄ ꯃꯍꯩꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯐꯪꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯁꯥꯠꯂꯒ ꯃꯍꯩ ꯌꯥꯜꯂꯛꯄꯅꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯒ ꯊꯕꯛ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯀꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯗꯣ ꯂꯥꯏ ꯎꯔꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯑꯣꯛꯇꯕ ꯃꯤꯅ ꯊꯕꯛ ꯂꯦꯞꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯅꯤꯁꯥ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯏ ꯑꯐꯕ ꯃꯤꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯍꯥꯡꯕ ꯐꯪꯉꯤꯉꯩꯗ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯍꯧꯏ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯨ ꯑꯐꯕ ꯁꯨꯝ ꯐꯪꯉꯛꯀꯅꯤ ꯃꯤꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯍꯟꯅꯕꯒꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛꯇꯤ ꯅꯣꯂꯨꯛꯅ ꯆꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅꯤ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯏꯪꯅ ꯆꯠꯀꯦ ꯈꯜꯂꯕꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯃꯔꯨꯞꯇꯒ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯧ ꯅꯊꯧ ꯂꯦꯞꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯐꯝꯃꯨ ꯂꯥꯏꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯧ ꯑꯐꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯠꯂꯨ ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯛ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯍꯣꯡꯅ ꯆꯠꯂꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯑꯐꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯍꯣꯡꯍꯜꯂꯨ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯆꯥꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯆꯥꯕꯅ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯐꯕ ꯃꯍꯩ ꯉꯥꯏꯕꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕꯒꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯀꯧꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯤꯁꯥꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯉꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯀꯣꯛ ꯇꯣꯏꯅ ꯁꯥꯔꯕꯗꯤ ꯍꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯇꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯀꯣꯛ ꯁꯥꯍꯜꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯀꯥꯔꯟ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯣꯠꯄꯨ ꯍꯣꯠꯅꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯅꯁꯨ ꯊꯧꯖꯥꯟ ꯄꯤꯔꯛꯂꯣꯏ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯠꯂꯕꯗꯤ ꯑꯋꯥꯕꯒꯤ ꯄꯟꯊꯨꯡꯗ ꯊꯨꯡꯒꯅꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯐꯪꯕ ꯄꯥꯝꯂꯕꯗꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯒꯗꯕ ꯇꯧ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯀꯌꯥꯠꯅ ꯏꯔꯥꯡ ꯀꯟꯅ ꯍꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯝꯍꯦꯟꯕ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗꯨꯅꯅꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯊꯗꯨꯅ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯨ ꯄꯥꯝꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄꯗꯃꯛ ꯄꯥꯝꯃꯨ
Pampam thoktaba pamunu natragadi awaba tagani nang. Nang gaunaba lakpasing koihandana taramna ngangno. Hainingba makai singnadana haihallo. Nang bunungsina salanko. Pangi phazahanba maithongdi thuna makalang sangani. Nungi phazarakba maithongdi kuina makalamgani. Korfuda khuzina sikanu. Yongda yubi khohangano. Oiroidabada matam manghalunu. Nang na mi oige khalabadi wakhal afaba khallu. Marup afaba khallu. Nang phau aduga ngang. Yunamduga ngangunu. Nawa amatasu laubiroi. Nangna nungaina hinge hairabadi apambagi sang hanthahallu. Nangna honagadaba haibabu nasa phanaba honaba. Nasana su phanaba honaba. Kairo lekai phanaba honaba. Khunai phanaba honaba. Masagi asoiba uba ngamba mido. Mapunsida phattaba thabak tawramoi. Thabak haibase miyoibagi punsibu chakhothanabagi laina piraklaba khudoni. Afaba thabak tawduna afaba punsi ohelu. Maram sabadamak pamu maram sadaba pamunu. Nangna pukning leitana leike hairabadi apam nungsidagi lapna leyu. Kalak mihaudagi su lapna leyu. Aina khwaidagi ngakpa midi ahal matam usilaktuna makoki samngok silaklaba. Maya tekpa horaklaba. Adugumba mi aduna masa masugi khandana ngausinaduna leiba miduni. Nangi wakhalgi matung ina tinaba marup hongakani. Aina khwaidagi nokningbadi nungtigi ngausinaduna leiba miduna makha taba masa manausingda warak wate mibaniga haiduna adu tau ada tauga haibaduni. Nisa thadok pangamdaba midi mi ama oiba khara wana thokani. Ahal oiraba singbu luna tawba mi tola taraba singbu mateng pangba mi magi yengnaba kanasu leiroi. Mabu mina nungsigani. Minungsi layu. Mina nungsigani. Laigi mingda pangthoklaga matam sangna manghanduna harau kumai taunaribase nomadi soidana tongnarakini. Mai mutringeda sing insalu. Hainingba puklingeda mahi tamalu. Sabagi thoramda matam hena manghanganu. Laigi mingda matam hena manghanganu. Wakhal leiba mina sathoklamdaigi matamda mana satkadaba mafamdu yumgi misingna taklame. Thazau munna khalaga thazau. Thazarunu munna khalaga thazarunu. Ahal loisilaknaba matamdadi amangsangda tusanba thokalli. Maram masi leibana thainagi ahlamansingna amangsang sanglamdai matamda ai amangsang sanguge ko haina masa masusingda tai. Hiramduda munna thizillaga mathau ama oina tawriba adugumba mi aduda nangna ahaipa saduna akhangba saduna ngangu magi thamoida nokhini. Ikai khangba midi kanada so akaiba chatte nolukna chatpa midi chauthokpagi wakhal leite. Nangna afaba chinjak charibado nasa phanabagi hidak makhal amani. Nangna phattaba chinjak charibado nasa phattanabagi hidak makhal amani. Chinjakna hidak su oi chinjakna hu su oi. Imung amagi misingduna thamoi sengna chanadrabadi imungdu punba yaroi. Punna leiminaba imungda sel thokpa miduna pukchel chauthokna chatrabadi imungdu punba yaroi. Munna tau phazana khum sendoi saba midi mapuksel khara pikalli. Mingonda haijaduna te hingi khangan nangondagi su mina haijana bohano. Ikai khangdaba midi sopa toina nangi. Ai yauna pulap naminaba photo atai duda khara khara yengaga aigi photo dudana khara henjana yengningi. Nangna pot leiba matamda apha phatta khanduna aphaba potamuk leibagum nangna tawgadaba thabaksu aphabadamak tawnaba khallu. Laina lauribadi nangi puksel duni matau manaba katliba posing dudi lauramoida. Thabak suningba mina thabaki silau thide. Nisa chaningba mina nisagi silau thide. Lan henna paisanganu. Ahen basing du kathou natragadi landugi haktaktagi nangsu awaba tarakpa yai. Lai su angakpada ningba oija oithaksu angakpada pamba adugumba midudi ningtham thagi matamda arumba phi illaga ayingba isingda kumbani. Hojiki matam asidi hinginge hinge siraga siri wanomaga saba midi oidaba soidana ngangani. Mathau pandaba midi oidaba soidana ngangani. Khuthang saba midi oidaba soidana ngangani. Manga taibanga mai leinabagum sibaga hingbaga mai leinai. Yengo mangda tawramba thabaktu taibangda thopasu yawi. Nangna kanagumba amada mateng khara tawkhibado karigumba amadagi saunarappada pauthanaduna nganglabadi nangna tawkhibadugi mahaidu numituda adum manglabani. Nangna sabasu lete
ꯇꯨꯝꯕꯁꯨ ꯂꯦꯞꯇꯦ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯁꯨꯕꯁꯨ ꯂꯦꯞꯇꯕ ꯇꯥꯏ ꯄꯤꯖꯅꯤꯡꯗꯅ ꯄꯤꯖꯕ ꯆꯥꯕꯗ ꯍꯥꯎꯕ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯇꯥꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯅ ꯉꯥꯡꯕꯤꯈꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯡꯕ ꯍꯩꯕ ꯀꯧꯏ ꯆꯥꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯎꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯡꯕ ꯍꯩꯕ ꯀꯧꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯔꯟ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯁꯥ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯨꯗꯅꯤ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯗꯤ ꯁꯤꯕꯗꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯨꯔꯣꯏ ꯅꯪꯅ ꯁꯤꯕꯗ ꯄꯨꯒꯗꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯇꯤꯟꯕ ꯃꯤꯇꯤꯟꯗ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯇꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯣꯛꯂꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯁꯤꯡꯅ ꯉꯥꯡꯉꯨ ꯌꯥ ꯀꯟꯅꯅꯕꯒꯤ ꯂꯥꯏꯋꯥꯗꯤ ꯑꯀꯟꯕ ꯄꯣꯠ ꯆꯥꯗꯕꯅꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯏꯃꯥ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯃꯝ ꯑꯉꯥꯟ ꯑꯅꯤꯁꯤꯗ ꯑꯍꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯑꯄꯨꯟꯕ ꯃꯃꯤꯡꯕꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯀꯧꯏꯗꯣ ꯑꯩ ꯅꯪꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯍꯤꯡꯍꯟꯕꯤꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯕꯅ ꯍꯦꯛ ꯌꯥꯍꯧꯕꯒ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯀꯠꯇꯨꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯒꯅꯤ ꯃꯊꯪꯗꯅ ꯑꯉꯥꯟꯕ ꯀꯣꯔꯧꯍꯟꯕꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯒꯅꯤ ꯌꯥꯆꯪꯉꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯅ ꯑꯃꯝꯕ ꯃꯥꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯒꯅꯤ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯤꯇꯩ ꯃꯩꯇꯩꯅ ꯃꯤꯇꯩ ꯃꯩꯇꯩꯕꯨ ꯂꯛꯅꯔꯦ ꯃꯍꯣꯏ ꯃꯤꯇꯩ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯔꯨꯞꯁꯦꯒ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯃꯛꯄꯨ ꯃꯤꯇꯩ ꯃꯩꯇꯩꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯅꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯦ ꯆꯤꯟꯊꯤꯕ ꯃꯤꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯋꯥꯁꯛꯅꯔꯒ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯃꯥꯜꯍꯜꯂꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯖꯕꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄꯅꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯊꯤꯕꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕꯅꯤ ꯅꯁꯥꯗ ꯂꯥꯏꯌꯦꯡꯁꯪ ꯊꯝꯃꯨ ꯅꯁꯥꯗ ꯋꯥꯌꯦꯜꯁꯪ ꯊꯝꯃꯨ ꯃꯤꯕꯨ ꯍꯨꯟꯗꯨꯅ ꯉꯥꯡꯕꯁꯤ ꯃꯁꯥꯕꯨ ꯍꯨꯟꯗꯨꯅ ꯉꯥꯡꯍꯟꯅꯕꯅꯤ ꯄꯣꯠꯀꯤ ꯑꯐ ꯐꯠꯇꯒꯤ ꯆꯥꯡꯗꯤ ꯄꯣꯠꯇꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯛ ꯃꯊꯨꯝꯅ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯑꯐ ꯐꯠꯇꯒꯤ ꯆꯥꯡꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯝꯆꯠ ꯁꯥꯖꯠꯅ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯋꯥꯅꯣꯝꯃꯒ ꯆꯥꯕ ꯃꯤꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯆꯣꯞꯄ ꯅꯪꯒꯅꯤ ꯄꯤꯊꯣꯛꯄ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯃꯤꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯄꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯕꯗꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯄꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕꯗꯤ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯄ ꯄꯣꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯆꯪꯕꯗ ꯍꯨꯏ ꯈꯥꯝꯒꯦ ꯈꯟꯗꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄꯗꯅ ꯍꯨꯏ ꯈꯥꯝꯅꯕ ꯀꯧꯔꯛꯄ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯛꯏꯕ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯃꯄꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯧꯒꯜꯂꯤ ꯄꯈ꯭ꯔꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯤ ꯋꯥꯔꯧ ꯄꯨꯔꯧꯕ ꯇꯧꯒꯜꯂꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯋꯥꯒ ꯈꯟꯅꯕꯗ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯋꯥꯡꯅ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯆꯤꯟꯗꯥ ꯄꯥꯎꯗꯥꯗꯨꯅ ꯈꯟꯅꯒꯟꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯦ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯈꯜꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯁꯨ ꯀꯌꯥ ꯑꯣꯏꯒꯟꯗꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯤꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯄꯣꯠ ꯋꯥꯏꯔꯒ ꯐꯖꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯦ ꯉꯝꯃꯣꯏꯗꯧꯕꯗꯤ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯍꯣꯏ ꯌꯦꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯅꯕꯀꯤꯁꯣꯔ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯁꯥ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯔꯨꯞꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯁꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝ ꯊꯨꯞꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯍꯟꯅꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯤꯆꯠꯅ ꯑꯣꯏꯍꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯋꯥꯍꯟꯒꯦ ꯈꯟꯒꯅꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯐꯔꯣꯏꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯅꯪꯅ ꯈꯛ ꯇꯧꯔꯨꯅꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛ ꯂꯩꯍꯟꯒꯅꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯐꯔꯣꯏꯗꯧꯕ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯅꯪꯅ ꯈꯛ ꯆꯥꯔꯨꯅꯨ ꯃꯥꯅ ꯃꯁꯥ ꯅꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯕꯀꯦꯁꯣꯔ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯥꯒꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯃꯁꯥ ꯐꯔꯒꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯁꯥꯡꯒꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯁꯨꯍꯜꯂꯨ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯄꯣꯊꯥꯍꯜꯂꯨ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯅ ꯈꯛ ꯁꯨꯍꯟꯒꯅꯨ ꯃꯔꯨꯞꯇ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯤꯒꯅꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯋꯥꯕꯗ ꯅꯪꯒꯅꯤ ꯆꯦꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛꯇ ꯐꯧ ꯌꯥꯎꯕ ꯊꯦꯡꯅꯒꯅꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯃꯔꯛꯇ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤ ꯌꯥꯎꯕꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯡ ꯃꯔꯛꯇ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯔꯨꯞꯁꯨ ꯌꯥꯎꯕꯅꯤꯀꯣ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯄꯨꯔꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯕ ꯃꯤꯗꯣ ꯑꯅꯪꯕ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯔꯒꯅꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯆꯥ ꯌꯣꯛꯄꯗꯤ ꯆꯥꯎꯔꯛꯂꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕ ꯌꯣꯛꯄꯅꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕꯅ ꯂꯩꯅꯥ ꯌꯣꯛꯄꯗꯤ ꯊꯨꯅ ꯁꯤꯅꯕ ꯌꯣꯛꯄꯅꯤ ꯂꯥꯏ ꯅꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯅꯕꯨ ꯃꯣꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦꯅ ꯃꯔꯝꯆꯠ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯅꯪꯂꯕꯗꯤ ꯃꯤꯅ ꯀꯂꯛ ꯄꯦꯟꯅꯩ ꯅꯪꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯣꯟꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯃꯤ ꯆꯪꯍꯟꯅꯤꯡꯅꯕ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯧ ꯀꯨꯝꯕꯨ ꯐꯔꯕ ꯂꯧꯃꯤ ꯁꯤꯟꯃꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯃꯆꯥꯅꯕꯨ ꯐꯔꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯂꯧ ꯐꯠꯇꯕ ꯎꯗꯧ ꯁꯔꯨꯛ ꯎꯗꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯩ ꯃꯆꯥ ꯐꯠꯇꯕ ꯄꯣꯛꯇꯧ ꯁꯔꯨꯛ ꯄꯣꯛꯇꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯩ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯁꯟꯖꯤꯠ ꯇꯣꯜꯂꯒ ꯇꯣꯏꯅ ꯊꯧꯕ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯈꯪꯉꯨ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯄꯥꯝ ꯅꯛꯂꯕ ꯃꯄꯥꯝ ꯇꯣꯏꯅ ꯆꯠꯄꯅꯤ ꯈꯪꯉꯨ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯄꯣꯠ ꯋꯥꯏꯕ ꯆꯣꯞꯄ ꯅꯪꯕ ꯌꯥꯎꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯛꯇꯕꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯆꯣꯞꯄ ꯇꯣꯏꯅ ꯅꯪꯏ ꯃꯔꯝꯆꯠ ꯐꯖꯕ ꯃꯤꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯅꯪꯂꯕꯗꯤ ꯃꯤꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯁꯣꯟꯅꯩ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯆꯦꯡ ꯋꯥꯟꯗꯨꯅ ꯆꯥꯔꯤꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕ ꯂꯦꯞꯄ ꯌꯥꯗꯕ ꯀꯩꯗꯧꯉꯩ ꯐꯔꯛꯀꯗꯒꯦꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕ ꯂꯩꯅꯥ ꯃꯈꯜ ꯑꯃꯅ ナꯔꯤꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃꯅꯤ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯨꯞꯁꯤꯟꯃꯜꯂꯕꯁꯨ ꯃꯤ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯧ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯧꯔꯤꯉꯩ ꯑꯀꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯏ ꯂꯨ ꯀꯣꯛꯄ ꯅꯧꯔꯤꯉꯩ ꯇꯣꯏꯅ ꯅꯥꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯏ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯆꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯁꯨꯝ ꯋꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯅꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗꯤ
ꯊꯑꯣꯏꯕ ꯁꯨꯝ ꯋꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯂꯦꯝꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯗꯤ ꯈꯠꯅꯅꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯛ ꯑꯃꯅꯤ ꯌꯨ ꯈꯔ ꯊꯛꯆꯤꯜꯂꯒ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨ ꯃꯆꯥꯗ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯕ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯂꯥꯡꯍꯜꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯃꯁꯛ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯔꯝꯃꯔꯣꯏꯗꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯈꯪ ꯀꯗꯥꯏꯗꯩꯅꯣꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯍꯪꯖꯜꯂꯛꯏꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯣꯟꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯅꯥꯅꯕꯨ ꯈꯪꯉꯨꯅꯤꯒꯦ ꯁꯣꯔꯥꯠꯅꯦꯅ ꯂꯥꯛꯄꯩ ꯋꯥꯅꯤ ꯏꯁꯩꯅꯦꯅ ꯇꯥꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤ ꯄꯣꯠꯄꯥꯡꯗꯨꯝ ꯄꯤꯊꯣꯛꯎꯁꯤ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯕꯤꯁꯀꯔꯃ ꯄꯨꯖꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯂꯥꯏ ꯄꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯊꯕꯛ ꯂꯦꯞꯄꯦ ꯑꯗꯨꯒꯗꯤ ꯊꯥꯡꯗꯤ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯍꯥꯎ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯏ ꯆꯥꯔꯤ ꯉꯥꯎꯔꯤ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯊꯕꯛꯀꯤ ꯈꯨꯂꯥꯏꯅ ꯄꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯊꯣꯛꯅꯕꯒꯤ ꯈꯨꯂꯥꯏꯅ ꯄꯥꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯃꯤ ꯈꯔꯗꯤ ꯁꯣꯔꯥꯠ ꯄꯤꯛꯅ ꯁꯣꯟꯕ ꯏꯀꯥꯏ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯔꯥꯠ ꯆꯥꯎꯅ ꯁꯣꯟꯅꯕ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯁꯦꯟ ꯄꯨꯔꯨꯕꯗꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯃꯤ ꯈꯔꯗꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯁꯦꯝꯕꯤꯕ ꯁꯛꯎꯗꯕ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯂꯥꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯤꯡꯅꯩ ꯃꯤ ꯈꯔꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯄꯣꯛꯇ ꯄꯣꯛꯈꯤꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯆꯦꯟꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯤꯡꯅꯩ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯃ ꯂꯩꯒꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯌꯣꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯥꯊꯣꯛ ꯇꯥꯁꯤꯟ ꯇꯧꯍꯧ ꯅꯊꯟꯇꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯍꯣꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯎꯅꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯂꯝ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪꯁꯤꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯧꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯁꯤꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯁꯤꯕꯗ ꯄꯨꯕ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯆꯧꯗꯤ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯌꯥꯔꯣꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯊꯣꯛꯑꯣꯗꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯄꯤꯅꯤꯡꯗꯦꯅꯦ ꯑꯗꯨꯅꯕꯨ ꯀꯦꯁ ꯇꯧꯅꯕ ꯇꯥꯕ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯇꯧꯅ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯉꯥꯏ ꯀꯣꯟꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯦ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯑꯔꯥꯡꯐꯝꯅ ꯀ꯭ꯋꯥ ꯄꯣꯔꯛꯏ ꯂꯥꯟꯅꯍꯜꯂꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯦ ꯀ꯭ꯋꯥꯕꯨ ꯑꯐꯕ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛꯂꯥ ꯀ꯭ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯑꯃ ꯂꯥꯟꯅꯍꯟꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯕꯌꯥ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯂꯥꯏ ꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯩꯃꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯄꯥ ꯅꯄꯨ ꯂꯥꯏ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯂꯩꯗ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯤꯡꯅꯤꯡꯗꯦꯅꯦ ꯑꯗ ꯇꯥꯏ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯄꯣꯠ ꯋꯥꯏꯒꯟꯕ ꯃꯤꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇꯅ ꯉꯥꯡꯅꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯛꯇꯕꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯤꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇꯅ ꯉꯥꯡꯅꯩ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯉꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯤꯅ ꯀꯌꯥ ꯎꯁꯤꯠꯇꯦ ꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯉꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯤꯅ ꯀꯌꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯐꯠꯇꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯋꯥꯒꯜꯂꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯇꯤꯟꯅꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯅ ꯋꯥꯔꯤꯅꯩ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯕꯨꯅ ꯍꯟꯊꯅ ꯈꯟꯅꯩ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯕꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯅ ꯉꯥꯡꯅꯩ ꯅꯪꯅ ꯃꯤꯊꯣꯏ ꯃꯤꯍꯦꯟ ꯄꯥꯝꯂꯕꯗꯤ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯀꯟꯕ ꯇꯥꯏ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯈꯥꯡꯕ ꯇꯥꯏ ꯅꯨꯡꯇꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡꯈꯥꯏ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯪ ꯏꯊꯟꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯐꯕꯗꯃꯛ ꯇꯧꯒꯦꯀꯣ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯐꯕꯗꯃꯛ ꯇꯧꯒꯦꯀꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯨꯡꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯒ ꯂꯥꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯕꯨ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯅꯤꯡꯉꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯒ ꯀꯅꯥꯅ ꯆꯨꯝꯒꯗꯒꯦ ꯈꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯕꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯕꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯕꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯕꯗꯤ ꯐꯥꯗꯔ ꯑꯣꯐ ꯍꯦꯟꯗꯤꯀꯦꯞꯀꯤ ꯃꯤꯡꯊꯣꯜ ꯐꯪꯈ꯭ꯔꯕ ꯄꯠꯃꯁ꯭ꯔꯤ ꯂꯥꯏꯁ꯭ꯔꯝ ꯅꯕꯀꯤꯁꯣꯔꯅ ꯏꯕꯤꯕꯅꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯤꯔꯒ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯃꯦꯟ ꯁꯦꯛꯁꯟꯗ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯅꯕ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯉꯒꯗꯤ ꯂꯥꯏꯛ ꯅꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯅꯛꯅꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯇꯥꯍꯟꯅꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯦꯌꯔ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯂꯩꯐꯝꯁꯨ ꯍꯣꯡꯕ ꯌꯥꯏ ꯁꯤꯟꯐꯝꯁꯨ ꯍꯣꯡꯕ ꯌꯥꯏ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇꯤ ꯍꯣꯡꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯉꯔꯥꯡ ꯆꯠꯂꯨꯔꯤꯗꯨ ꯆꯥꯛ ꯃꯥꯜꯂꯤꯗ ꯃꯥꯅꯤ ꯆꯥꯛꯅꯤ ꯅꯕꯀꯤꯁꯣꯔ ꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯂꯥꯏ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯥꯏꯐꯝꯗꯨꯗ ꯂꯨ ꯀꯠꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯔꯨꯕꯅꯤꯗ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯜꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯂꯥꯏꯐꯝꯗꯨꯗ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯥꯅ ꯀꯠꯂꯨꯔꯤꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯏꯐꯝꯗꯨꯒꯤ ꯂꯥꯏꯗꯨꯗ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯗꯨꯗ ꯀꯠꯄ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯦꯕꯣ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯈꯜꯂꯨꯅꯦ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯕꯣ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯗꯤ ꯂꯝꯆꯠ ꯐꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯤꯡꯕꯅꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯨꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯃꯥꯕꯨ ꯁꯣꯟꯕꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯝꯆꯠꯅꯕꯨ ꯐꯖꯔꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅꯕꯨ ꯆꯨꯝꯂꯕ
lai ningdrabasu yare, lai soludrabasu yare. Nangna, anauba sahi lakpada, harau makhen langliba dubu, ngasi phawbadi sihodre haibagi wakhalda, nungaiba phongdo iba haidura. Aidi, anauba sahi lakpasidi, sahi ama hapsilaktuna, hingadaba punsi, tensilabani ko haibagi wakhalsida, nungaibagi mahota pongningdum nungsibo. ꯑꯃꯣꯠꯄ ꯃꯐꯝꯗ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯍꯤꯛ ꯂꯩ, ꯑꯃꯝꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤ ꯂꯩ. ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯐꯕ ꯃꯍꯩ ꯐꯪꯅꯕꯒꯤꯅꯤ. ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯐꯕ ꯃꯍꯩ ꯐꯪꯅꯕꯒꯤꯅꯤ. ꯊꯕꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯨꯔꯕꯗꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯪꯏ. ꯂꯥꯏ ꯀꯨꯏꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯃꯍꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯪꯅꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯐꯪꯉꯗꯤ ꯆꯍꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ? ꯅꯤꯁꯥꯗ ꯂꯥꯏꯆꯨꯔꯕ ꯃꯤꯗꯨꯗꯤ ꯍꯤꯡꯅ ꯁꯤꯔꯕ ꯃꯤꯅꯤ. ꯏꯔꯩꯕꯥꯛꯄꯨꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯔꯣꯜ ꯏꯌꯦꯛ ꯏꯅꯥꯠꯄꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯏꯔꯩꯕꯥꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯌꯧꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ. Lai ningu, pumnamakdagi hengen ningu, mapu oige ningu, nanai oige ninganu. Khudong thigadaba mafam matambu kanana khangba ngamgani, barja tarakadaba mafam matambu kanana haiba ngamgani. Jail ne, wayel sang ne, ani sida changloi khallabadi, lamcha saja chumba tai. Yariba makai larik waiba pirunu, yariba makai mingondagi sen purunu, yariba makai ahingda koiba yaurunu, yariba makai numidangda chak chanaba yaurunu. Yariba makai thang thadana layengu, khongam khulam pham khangdaba mina, chaba thappa loiraga, chalukta khut hamsilli. Sorat namita tawribadi yengbiyune, imungdana sanamahi lainingthauda athin pot katuna khurumba. Sumangdana tonganba lai amagi mingkhairol saktuna khurumba, masini aikhoigi angappa. Nangna phaba tawre, nangbu phana adum ngangnani, nangna phattaba tawre, nangbu adum phattana ngangnani. Sidabu karimu hainingai leiribagi. Isai tauge hairabadi khonjan phaba tai, oja oige khallabadi lamsat phajaba tai. Nangna nupi haidokpa chappada ahai pa sarunu natragadi wa yamna sangdarakani. Haibiyune amukta adongi salo hongbada pu ahumgi ming matha panduna leima piba anigi yaifa thaujan ni bidrane. Sidabu pokpiba ipa ipubu laini haibada langadrane. Aigi inar kaukthok sinaraga migi mana chatpasidi leijariba aigi khongoptubu losinduna thamlaga migi khongop wairaga tongduna chapaga amani. Nangna miyamgi thabak tawge ninglabadi waba thidaba tai, kathokpasu pamudaba tai. Mai leiba mafamda thau nakna thamlabadi maihau lampok thokani. Nupa leiba nupigi manakta toina phamlabadi sopa nangba thokani. Haujiki matamsidi sumna naduna sibagi misingdagi nisa saduna sibagi misingna hele. Hek yahorakpagi ayuk ngantaduda khatnaraba imungdo numittumagi adum nungairaroidobani. Miyam tinabada ahe asing saduna ngangbasi mina kaya nungside. Marayenaba matamda lingjen kanna phudoktuna khadaba ngamliba mido apangba mini launai. Phana yamna leiduna su migi awa anada mateng pangdaba midudi minungsi chendaba mini. Achumbagi damakta kanabu kiba leitana mairong yariba midubu lingjen phaba kawi. Mita luba mi mina kaya nungside, mabuk luba mi mina kaya tinaningde. Thau pandaba midi yumlon keronaba mina kaya kanna paksinaningde. Kairoi lekaigi minasu kaya kanna loinaningde. Tapna suba nong pak hek hangande, mabuk tapa mi pak hek saugande. Miyoiba ikhoise angang oiningai matamdana khara toina kapkalli, ahal oiraklaba matamdana khara toina saugalli. Karinone hairisibo ireibaksida poklaga ireibaksida hinglaga irol iyek inatpu yokhatana migi marol mayek manatpu yokhatkadra. Oiroidaba thabakta matam sum manghanbasidi apumba yerum konbani akangba pambi thabani. Lainagi mapana phattaba lamchatni, lainagi mamana phattaba chinjakni. Phagi tawba matamda miyong yenglaga taw, maithong yenglaga taw, matang chana taw, natragadi phagi tawrubada choppa nangbasu yawbani. Isa isusingi ming imaron da thonduna imaron bu yokhasi, imaron bu saktaksi. Samugi pangal nongsana di khangi, tumin adi khangde. Asingbagi lausing asingbana di khangi, apangbana di khangde. Ahal loisilaknaba matamdadi phamlambadagi natraga tumlambadagi haugalakpa matamda khanghau haugatpa phatte.
ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯇꯨꯕꯨ ꯈꯣꯠꯄ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯣꯏꯒꯜꯂꯤ ꯅꯪꯅ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯄꯥꯡꯈꯤꯕ ꯃꯇꯦꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯎ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯃꯤꯅ ꯄꯥꯡꯂꯛꯄꯗꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄꯒꯤ ꯀꯥꯎꯒꯅꯨ ꯃꯤꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯆꯝꯅ ꯉꯥꯡꯉꯨ ꯂꯤꯈꯠꯅ ꯉꯥꯡꯒꯅꯨ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯇꯤꯟꯁꯣꯟ ꯇꯧꯒꯗꯣꯔꯤꯕ ꯁꯦꯡꯂꯕ ꯏꯔꯥꯠꯐꯨ ꯑꯗꯨꯗ ꯀ꯭ꯋꯥ ꯃꯅꯥ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯏꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯄꯣꯛꯄꯅꯤ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯤꯕꯔꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯐꯧ ꯃꯔꯨ ꯑꯃꯒ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯃꯅꯥ ꯑꯃꯒ ꯍꯥꯞꯄꯤꯕꯅ ꯄꯥꯝꯖꯩꯕꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯀ꯭ꯋꯥ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯤ ꯁꯤꯗꯦ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯤ ꯁꯤ ꯐꯧꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯁꯨꯕ ꯍꯧꯔꯨꯔꯕ ꯊꯕꯛꯇꯨꯗꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯅ ꯈꯛ ꯊꯝꯒꯅꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯑꯀꯣꯟꯕ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯁꯨꯔꯝꯕ ꯊꯕꯛꯇꯨꯗ ꯁꯣꯏꯒ ꯁꯣꯏꯗꯦꯒ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯍꯩ ꯄꯥꯁꯥꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯊꯛꯇ ꯉꯥꯡꯂꯔꯅꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯤꯡꯅ ꯈꯣꯡ ꯍꯥꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯁꯪꯉꯣꯏꯗꯧꯕꯅꯤ ꯁꯪꯉꯕꯗꯤ ꯕꯤꯄꯤ ꯋꯥꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯊꯣꯛꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏ ꯆꯥ ꯊꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯤꯅꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯨꯝꯍꯟꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯃꯥꯡꯍꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯛꯅꯤ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯊꯣꯏ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯕ ꯃꯤ ꯈꯠꯅꯍꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯛꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛꯇꯨꯒ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯐꯪꯂꯛꯀꯗꯕ ꯃꯍꯩꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨꯒ ꯑꯍꯨꯝꯕꯁꯤ ꯆꯥꯅꯍꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯁꯔꯦꯡ ꯐꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯁꯔꯦꯡꯒꯤ ꯂꯥꯡ ꯊꯥꯛꯎ ꯐꯕꯨꯡꯉꯥ ꯐꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯐꯕꯨꯡꯉꯥꯒꯤ ꯂꯥꯡ ꯊꯥꯛꯎ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯏꯔꯣꯟ ꯏꯌꯦꯛꯄꯨ ꯌꯣꯛꯈꯠꯇꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯆꯠꯅꯔꯣꯟ ꯏꯅꯥꯠꯄꯨ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯄꯁꯤ ꯏꯔꯩꯄꯥꯛ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏꯕꯨ ꯃꯨꯠꯊꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯑꯝꯍꯥꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨ ꯏꯃꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯅꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤ ꯈꯔꯅꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯁꯛ ꯁꯣꯟꯕ ꯊꯧꯔꯝꯗ ꯁꯦꯜ ꯊꯥꯕ ꯆꯪꯕ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯃꯥꯗ ꯈꯨꯔꯨꯝꯗꯕ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯅꯍꯥ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯃꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯅ ꯁꯛ ꯁꯣꯟꯕ ꯊꯧꯔꯝꯗꯅ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯁꯦꯜ ꯊꯥꯕ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕ ꯆꯪꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯕꯗ ꯌꯨ ꯊꯛꯄꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯐꯖꯗꯦꯕꯣ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯕꯒ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯊꯛꯍꯧꯗ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯒ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯍꯧꯗ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯇꯧꯅꯔꯦ ꯑꯏꯕꯒꯤ ꯇꯦꯡꯊꯥꯈꯣꯜꯅꯤ ꯇꯥꯕꯤꯒꯗꯧꯕꯗꯤ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯣꯛꯅꯔꯛꯈꯤꯅꯤ ꯈꯟꯖꯩ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯈꯟꯊꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯗꯦ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯆꯨꯝꯗꯦ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯗ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯇꯨꯝꯕꯒꯤ ꯆꯥꯡ ꯍꯟꯊꯔꯛꯏ ꯃꯔꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯀꯟꯕꯒꯤ ꯆꯥꯡ ꯍꯟꯊꯔꯛꯏ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯗ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯝꯕꯒꯤ ꯆꯥꯡ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯏ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯩ ꯇꯤꯛꯅꯤꯡꯏ ꯅꯪꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯄꯣꯠ ꯋꯥꯏꯔꯨꯔꯕꯗꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯊꯨꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯤꯊꯣꯛꯈꯣ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯪꯅ ꯋꯥꯏꯔꯨꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯄꯤꯔꯛꯀꯅꯤ ꯃꯤ ꯈꯔꯗꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯅꯕꯒꯤ ꯃꯤꯡꯖꯟ ꯁꯦꯟꯗꯤ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯌꯥꯎꯍꯟꯅꯕꯒꯤ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯂꯩꯅꯕ ꯁꯦꯜꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯧꯔꯕꯅꯣ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯆꯨꯝꯃꯤꯕꯔꯥ ꯂꯥꯜꯂꯤꯕꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯒꯟꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯐꯕ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯇꯣꯏꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯧꯕ ꯆꯪꯉꯨꯅꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯥꯛꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯝꯃꯣꯏ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯝꯍꯥꯅꯤ ꯑꯃꯗꯁꯨ ꯌꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯔꯣꯏ ꯑꯃꯗꯁꯨ ꯌꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯔꯣꯏ ꯃꯤꯠꯁꯨ ꯎꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯣꯏ ꯅꯥꯁꯨ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯣꯏ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯁꯤꯡꯅ ꯑꯃꯥꯡꯁꯪ ꯆꯪꯕꯁꯤ ꯀꯨꯏꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯆꯪꯒꯜꯂꯤ ꯃꯁꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯈꯪꯕ ꯋꯥꯠꯄꯗꯒꯤ ꯁꯥꯎꯏ ꯄꯣꯂꯣꯏꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨ ꯎꯠꯄꯨ ꯒꯪꯒꯥꯅ ꯆꯤꯡꯕꯗ ꯊꯥꯗꯅꯕꯒꯤ ꯂꯧꯁꯟꯕꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯇꯤ ꯁꯟꯖꯣꯏ ꯂꯧꯈꯠꯄ ꯀꯧꯏ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇꯗꯨꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯇꯨꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯒꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯁꯇꯤ ꯁꯟꯖꯣꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯂꯥꯟꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯁꯨ ꯀꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯍꯨꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯧꯔꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯅ ꯑꯃꯅꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯩꯁꯨ ꯀꯠꯆꯕꯅꯤ ꯃꯅꯦꯝ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯈꯔꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯊꯕ ꯋꯥꯠꯄꯗꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯄꯨꯔꯤꯕꯤ ꯃꯃꯧꯁꯤꯡꯒꯤ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯕꯨ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯅꯣꯡ ꯐꯥꯗꯣꯛ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯨꯔꯛꯄꯗ ꯐꯩ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯇꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯌꯥꯎꯏ ꯑꯄꯣꯛꯄꯁꯨ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯃꯤ ꯁꯥꯒꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯁꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯃꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟꯅ ꯏꯇꯣꯞ ꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃ ꯄꯣꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯀꯤ ꯃꯃꯜꯗꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯉꯝꯃꯤ ꯂꯧꯅꯔꯤ ꯇꯧꯏꯒꯨꯝꯕꯁꯨꯡ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯜꯗꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯉꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕꯗ ꯃꯇꯝ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯤꯕ ꯌꯥꯎꯁꯪꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯗꯕ ꯁꯨꯇꯤ ꯁꯥꯡꯍꯜꯂꯤꯕ ꯊꯥꯕꯜ ꯁꯥꯡꯅ ꯆꯣꯡꯅꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯗꯪ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯂꯒꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯒꯅꯤꯀꯣ ꯆꯥꯝꯃ ꯆꯞꯄꯤꯒ ꯌꯥꯎꯕꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯌꯥꯎꯔꯤꯅꯦ ꯄꯩꯁా ꯊꯥꯕ ꯆꯪꯉꯨꯒꯦ ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯥꯗ ꯊꯥꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤ
sogi wanine makoigi phutani se nangsu yauge sinine aidi taibang pan jinjak chararoi aigi cheng loire haiduna ising khejiktang inba phawba leksilu haiba phawa yadaduna taibang pan thadokuna chakhraba ima ipa dugini haiduna sora tawriba acha athak singsibu aikhoi ima ipa duna bu charamgadrane adui wadudi aikhoina khangponte aiga gopal da hang Nangna nahan kaino khoigi sora lakpada khong hampamni haiduna asuk mayek singna khangnariba hainariba mafamduda nangna khurumbaga changibadubu karigino kanana khangni mayamsu sum khurumbaga changnabaduda aisu khurumbagi wanida ado hairuka kwaga thambiduna karigi jagoi ras ngakpagi lai ama adudaiduda phami hai haima surat pa jagoi ras olaba tambiba phabo ozadi mayumda mahairoi oi mahai sangdana oza oi chak charingai wanganganu nahai tamlingai lamphai chatkanu nakhoina chanupa du natrane phuri kamada yaudana sangoi marumda phamisibo mani haukiba ningthokabada lukun thangbagi jaiga tawkhibadu magini lukun ga mata yaudreni se lokthokanu haibadu phana kana haibani hera adui wabu to oda lukun thambagi jaiga tawre poyeng sel khomore loire kaino ngai khone hariba nangbu lukun yauribarane amukta yengeba mathau pandaba midadi nomagi matamsi yamna sangi mathau sinba midadi nomagi matamsi yamna tele mau yamba imungi mau masal manungda tharum yamna thamgalli makhoi masel lautanai leiriba mau sing khudingmak aphaba loin saning adubu ahal oiraba mane makudi karamba mauna pharibano karamba mauna phatribano karambana mabuk luribano karambana ludribano haidoktrabasu loina khang ngangthoktabagi wadani imung kahenba pamdaba laikai kumai oheningdaba laikai wari oheningdabagi khangna khangibani adungumba mi aduna mana hingninge punsida asoiba amadi aranba amata tawkhidri hairabadi mahakto oidaba ngangba mini mina suba uraga kalau mina chaba uraga kalakanu mina nangbu nungsina nganghallu mina nangbu thina ngangnahangganu kanagumba tola taraba misinda mateng pangnabagi tanja phanglabadi laina pirakpa thaujani khallo madubu nangna kaidaunungdasu nanthohanganu nangna mingondagi thaujal nigeda khanganu mingondasu thaujan pinaba khallu manem oibisingna mamausingi marakta asan mirai naiba hena yanazaba mamaugi yaka yengduna satpadagi mausingi marakta waraunaba hengatnarai magi misang khomnarai imung kainabagi masak oire nangna mingondagi mateng laugeda khanganu mingondasu mateng pinaba khallu thabak suraga nungaina hingba warem tawraga wana hingba mi thanagandaba mi na sak nungside mi usatkandaba mi na kya tinaningde ngangdrabasu yaraba wadubu kota su ngangba hainaganba midi mana hingmingai punsida masak thopa amata tawraroidaba mini khangu tinnaraga mana haibadamak yaw haiba mana haibadamak taw haiba matungda magi marup lairakloi mina paningdaba larik iba mina taningdaba isai sakpadi masana dol ama laijaraga mathanda yeiduna sanajabaga amahani matamgi maman khangba midi mathau yamna chili matamgi maman khangdaba midi mathau yamna komi midubu nangna karimta khanglamoi khanduna pangangda ngangsilunu khangdaba saduna tasinaraga mapukningda nangbu noklangwani maram chachumdaba mina kya loina ningde marai jaitharaba mina kya tinaningde lairik haibasingi manungda masagi manat chattaba mioi kya yawi ina khunbasingi manungda kathokpagi buksel chendaba mioi kya yawi hauski matamda punna saba imung masing kya yamde manemga yanaba mo masing kya yamde anabana thawai tharamdai awaba khangba ngamlaktrabada ayona he chanduna ima kauraga wana khanglaba matam imungdagi mipung khudingna wa launa kamnaraklabada nangauraroi haiba matagum yum mangani haiduna mapanda hekta thangtokpibasibu chummi haina loubibrane yumdugi makhada leijaraga sirabasu sijage hingabasu hingjage haiduna sanariba yum natrane amaromda amuk haragasu
Anaba masing khangdana siriba layengsang asidi mangi haina tadeni. Nolokpa lamchatna mibu khudum chansinba ngami. Midi pokpa siba nai, laidi pokpa siba naidi. Lai pokni haina singthanariba, lai ni haina ningnariba sing, korou ipagi makhada, malem imagi tambagda, mapok tamkiba ngaktani, punsilom kiba ngaktani. Lai lai lai, lai ga samnai haiduna, lai sram kawe. Lai sram haibasiki matangda, lai hakitagi ngangnaragni. Lai sram hana hatlu, lindu kona hatlu. Lai sram Nabakishore na khangpotre. Lai nadi khangumgani. Saraga mahau khangbani, tinaraga mabuk khangbani. Mama mapa oibasingna masa semnabu hotnabada masagi pukningi wa haibadi child psychology mamutana khangbadai. Nisada lai suraba mina mangwa makai manghanba loiraga mapunsibu khangtapta lomhalle. Yumgi nupina nungaijadabasi mapuroibana oktaba lamsa chatpaduni. Nangna sathokpa matamda karigumba khara khullabadi mapu thiduna pithoknabu honau. Mapu phangdrabadi tola tarabasingi maralni khanna makhoigi damakta kathokpikho. Isau kanbi nupina yungauganba nupana warak wati mibani haiduna mafam marang khangdana masa masu warakpada lau khongduna phugali. Matamgi mamal khangdabasingna tangkhraba matambu phagidawna ngasidi jwar sanaraga lenthoage matam sega haiduna matambu arembada manghalli. Naha oiringai matamda mangba yaba makai manghalaga konna lausing lakpasidi maina tumna chakhraga konna fire brigade kaubani. Aina khwaidagi nungsidabasidi yuthak selpiu yadabagi yunggi nupibu otnai bibasini. Mithoi mihanba oiba mingsat leiba haibadadi nangi naraibakta leire. Hotnabadi lepa yadi. Kadai satorino hatu hatu. Hayeng akhoi magi soratne adaida thangnaba lukuna matang leiruge haina thorokpa. Madudu tai sorat hai nunganbaga adum lothokra tawduba. Tawsinaba yawrine nangso. Hera mina yengbada phajade tawbanida. Nangna haridubudi sumba. Apangbaga singbaga marai yetnabadi apangbana dum ngamgalli. Asingbaduna phana sumna hairabasu apangbadudi khumakani. Adu oirasu. Amuksu hanna sumna hairabasu adum khumakani. Ye adu oirasu. Mayamdagi masa sonba midubu makhut sambiduna pubiba tai. Masasingi marakta khara sotharabadudi mama mapana saugatpiba tai. Nangna tawrisibu karino. Aidi yamna ngaibu. Yung kai sengdokdringai sabokpigi masasu sengdokdringai. Ipalni haiduna laitingi thoram tawni hairisibu chumbrane. Khangdre maruk misu tawnabaduda tawbanida. Hoi hoi napunsido migi mataw tamduna lelo. Nangna siba matamda lamboibira u hairidubu lamboibadu yamna pambiragadi hauji hinglingai matamsidasu lamboiduna adum lelodana adusu hek hangoiriba. Aphabadamaktaw phattabadi tawrunu. Thawdamaksaw thawthidi sarunu. Mise pithokadabu oirdi kawgali. Lausingadabu oirdi kawgandi. Yengo kawbadagi tolop lahodre haibasibu nahak tarabrane. Kawbadagi marup uhlaudre haibasidi soidana taramgani. Laikai laikai khudingda nungayai phaba kya lei. Makhoina leita laira kanadasu mateng amata pangdi. Makhoigi sajat pujatta minungsigi buksel chendi. Makhoina lairabasingbu hanthana yengi. Maram asina lairabasingnasu makhoibu nungsidi. Thum chaganbana thongba insang thum yakali. Phajaba panganbana lawba nupi masak phajagali. Mana heli khanjaramba miduna mangondagi karigumba henkhrabadi magi mathwai nungaijadi. Mana midubu tinnaningakte midugi mayokta leiduna midubu hunba horai. Lamhuidi amana bu khongba horabadi ataisu khongbu yauksilai. Angangsu amana bu tawba horaklabadi ataisu tawbu yauksilai. Ayuk yahorakpa matung amang sangchangdringai mamang khongamba nungainaba sajel ama ani di tawbiyu. Tabikhriba warolsing asi adomda kari phawbibagi comment tawbiramu. Yabiningagana like nambiramu. Kanagumba adonga nagnabasingda tahaningagana share tawbiramu.
ꯑꯔꯨꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯥꯞꯄ ꯑꯉꯧꯕ ꯂꯤꯛꯂꯤ ꯒ꯭ꯂꯥꯁꯇꯤ ꯐꯖꯅ ꯂꯪꯅ ꯎꯒꯅꯤ ꯑꯅꯩꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯥꯞꯄ ꯑꯉꯧꯕ ꯂꯤꯛꯂꯤꯒꯤ ꯒ꯭ꯂꯥꯁꯇꯤ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯐꯖꯗꯅ ꯎꯒꯅꯤ ꯑꯐꯕ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯀꯨꯆꯨ ꯀꯨꯃꯦꯟꯗꯤ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯐꯖꯅ ꯎꯒꯅꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯅꯤꯁꯥ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯁꯛꯆꯨ ꯀꯨꯆꯨ ꯀꯨꯃꯦꯟꯗꯤ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯐꯖꯗꯅ ꯎꯒꯅꯤ ꯃꯤꯗꯨꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯉꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯀꯂꯛꯇꯨꯅ ꯅꯥꯇꯩ ꯆꯥꯗꯕ ꯉꯥꯡꯂꯕꯗꯤ ꯈꯨꯝꯕ ꯈꯣꯠꯂꯨꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯇꯧꯕꯗꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯇꯨ ꯅꯪꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯧꯅꯔꯨꯔꯅꯨ ꯃꯗꯨꯅ ꯂꯃꯟ ꯁꯤꯡꯉꯤꯕꯅꯤ ꯈꯜꯂꯨ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯑꯍꯟꯕ ꯅꯣꯠ ꯃꯈꯩ ꯊꯝꯍꯧꯔꯒ ꯑꯃꯟꯕ ꯃꯈꯩꯅ ꯄꯤꯊꯣꯔꯛꯏꯁꯦ ꯀꯨꯏꯅꯁꯨ ꯊꯝꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏꯗꯕꯁꯤꯕꯨ ꯐꯖꯕꯕꯨ ꯄꯥꯝꯗꯕ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯒꯦ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯐꯖꯕꯗꯨ ꯊꯝꯅꯤꯡꯇꯧꯔꯤꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯆꯨꯝꯃꯤꯅꯦꯍꯦ ꯅꯪꯅꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯗ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯋꯥꯗꯨꯕు ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯃꯥꯜꯍꯟꯗꯨꯅ ꯐꯥꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯅꯗꯤ ꯑꯔꯥꯟꯕꯗꯨꯕꯨ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯁꯤꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯃꯃꯤ ꯇꯥꯁꯟꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗꯣ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯋꯥ ꯆꯥꯏꯜ ꯁꯥꯏꯀꯣꯂꯣꯖꯤ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤ ꯀꯧꯏ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯃꯩꯁꯥ ꯅꯦꯝꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯕ ꯇꯨꯝꯕ ꯋꯥꯠꯀꯜꯂꯤ ꯃꯔꯝ ꯃꯁꯤ ꯂꯩꯕꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡ ꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯈꯣꯝ ꯑꯃꯅꯤꯗꯪ ꯍꯟꯊꯅ ꯆꯥꯕꯤꯕ ꯐꯩ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯄꯤꯖ ꯄꯤꯊꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕꯕꯨ ꯃꯄꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯄꯨ ꯋꯥꯏꯕ ꯁꯟꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯨ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯁꯟꯅꯤ ꯂꯧꯅꯩ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯆꯥꯎꯅꯕ ꯌꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯥꯕꯨ ꯐꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯄ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯕ ꯃꯆꯥꯗꯨꯕꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯂꯧꯅꯩ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯁꯤꯗꯤ ꯊꯋꯥꯟꯃꯤꯆꯥꯛ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯤꯕꯅꯤ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯤꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯌꯥꯎꯁꯜꯂꯨꯅꯨ ꯃꯐꯝ ꯃꯇꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯤꯔꯛ ꯈꯥꯏꯅ ꯆꯠꯂꯨꯅꯨ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄꯁꯤꯡꯁꯦ ꯀ꯭ꯋꯥ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯎ ꯎꯝꯕ ꯌꯥꯎ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗ ꯇꯥꯏꯌꯦ ꯆꯥꯅꯕ ꯌꯦꯟꯕꯒꯤ ꯆꯥꯕꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯌꯦꯟꯗ꯭ꯔꯒꯕꯨ ꯆꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯆꯨꯝꯃꯤꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯄꯣꯛꯂꯨꯕ ꯄꯣꯛꯅꯐꯝ ꯂꯝꯗꯝ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯇꯝꯄꯥꯛꯇ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯕꯅ ꯄꯣꯛꯅꯐꯝ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯁꯥꯕꯨ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯅꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯁꯤꯡꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯀꯥꯎꯗꯦ ꯇꯥꯛꯄꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯃꯍꯦꯜꯂꯦ ꯆꯠꯂꯒꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯃꯇꯣꯜꯂꯦ ꯆꯠꯂꯒꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯇꯣꯟꯊꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯇꯧꯔꯝꯗꯥꯏꯗ ꯃꯅꯦꯝ ꯃꯀꯨ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯗ ꯇꯥꯛꯑꯝꯃꯒ ꯆꯠꯄ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯇꯧꯕ ꯃꯤꯗꯨꯕు ꯃꯅꯦꯝ ꯃꯀꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯇꯥꯛꯑꯝꯗꯅ ꯆꯠꯄ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯇꯧꯕ ꯃꯤꯗꯨꯕꯨ ꯃꯅꯦꯝ ꯃꯀꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗ ꯆꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯣꯡꯉꯕꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯦꯝꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯉꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗꯗꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯁꯤꯟꯕꯁꯨ ꯐꯠꯇꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯁꯤꯜꯂꯕꯗꯤ ꯇꯨꯝꯕꯗ ꯃꯪꯂꯥꯛꯅꯒꯜꯂꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗ ꯆꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯣꯡꯉꯣꯏꯗꯧꯕꯅꯤ ꯃꯅꯦꯝ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯈꯔꯗꯤ ꯄꯪꯇꯛ ꯁꯨꯇꯛ ꯇꯧꯕꯤ ꯊꯧꯗꯥꯔꯒ ꯆꯠꯄꯤ ꯃꯃꯧꯕꯨ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯩꯒꯟ ꯁꯤꯡꯒꯟꯕꯤ ꯃꯃꯧꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯈꯔ ꯋꯥꯠꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯗ ꯇꯥꯛꯑꯝꯃꯒ ꯆꯠꯄ ꯃꯆꯥꯗꯨꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯇꯥꯛꯑꯝꯗꯅ ꯆꯠꯄ ꯃꯆꯥꯗꯨꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯅꯪꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅꯃꯛ ꯆꯤꯡꯅꯔꯕ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯕ ꯌꯥꯔꯦ ꯃꯔꯥꯟ ꯌꯥꯖꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯗꯨꯗꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯍꯧꯔꯕꯅꯤ ꯀꯥꯂꯦꯟꯒꯤ ꯑꯁꯥꯕ ꯅꯨꯡꯁꯥꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯕꯨ ꯑꯂꯥꯡꯍꯜꯂꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯏꯁꯧꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯈꯣꯏꯗꯧꯕꯨ ꯁꯥꯎꯒꯠꯍꯜꯂꯤ ꯇꯤꯟꯀꯤ ꯂꯥꯏꯀꯤꯗꯕ ꯑꯉꯥꯡꯅ ꯃꯊꯛ ꯊꯣꯡꯕꯁꯤꯡꯒ ꯁꯥꯟꯅꯃꯤꯟꯅꯩ ꯄꯪꯇꯛ ꯁꯨꯇꯛꯄ ꯑꯉꯥꯡꯅ ꯃꯈꯥ ꯊꯥꯕꯁꯤꯡꯒ ꯁꯥꯟꯅꯃꯤꯟꯅꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯍꯤꯡꯅꯅꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯛꯇꯤ ꯅꯪ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯤꯇꯣꯞꯇꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯧꯔꯨꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯤꯇꯣꯞꯇꯒꯤ ꯂꯧꯒꯗꯕꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯀꯥꯏꯅꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯛꯅꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤꯒꯗꯕ ꯐꯥꯗꯣꯛꯄꯨ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯒꯤ ꯆꯦꯛꯄꯜꯅ ꯈꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯃꯤ ꯃꯥꯡꯈꯤꯒꯗꯕ ꯊꯋꯥꯏꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯄꯣꯂꯥꯡꯅ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯊꯝꯃꯤ ꯊꯕꯛꯇꯨꯗꯒꯤ ꯐꯪꯂꯛꯀꯗꯕ ꯃꯍꯩꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯪꯗꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯧ ꯉꯥ ꯂꯩꯔꯦ ꯈꯪꯉꯒ ꯏꯟ ꯊꯥꯎ ꯁꯥ ꯂꯩꯔꯦ ꯈꯪꯉꯒ ꯁꯥ ꯇꯥꯜꯂꯨ ꯅꯪ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝ ꯇꯤꯡꯕꯤꯈꯤꯕ ꯃꯤꯗꯨ ꯅꯪꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯀꯥꯎꯔꯣꯏꯗꯧꯕꯅꯤ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯤꯗꯨꯗꯤ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏ ꯃꯤꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯅꯪꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯪꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯂꯧꯒꯦ ꯈꯟꯒꯅꯨ ꯌꯨꯝ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯄ ꯀꯟꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯂꯣꯟꯅ ꯂꯧꯁꯤꯟꯒꯦ ꯈꯟꯒꯅꯨ ꯀꯨꯝꯃꯩꯗ ꯇꯧꯕ ꯐꯥꯒꯤꯗꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ
ꯑꯇꯥꯕꯁꯤꯡꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯂꯩꯇꯨꯝ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯕꯅꯤ ꯑꯈꯪꯕ ꯃꯤꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤꯗꯨꯕꯨꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯒꯗꯕ ꯑꯅꯧꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯃꯨꯅꯨ ꯑꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯀꯅꯨ ꯑꯈꯪꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯛꯊꯣꯛꯀꯅꯨ ꯑꯔꯩꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯤꯊꯣꯛꯀꯅꯨ ꯑꯇꯥꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯥꯖꯔꯨꯅꯨ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯀꯅꯨ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯝꯊꯣꯛꯀꯅꯨ ꯅꯪꯅ ꯍꯣꯠꯅꯗꯅ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯁꯨꯗꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯦ ꯈꯜꯂꯕꯗꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯍꯟꯒꯦ ꯈꯟꯕꯅꯤ ꯐꯅ ꯐꯕ ꯃꯤꯁꯨ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯃꯥꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯃꯥꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯗꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯗꯕ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯥꯟꯒꯅꯤ ꯃꯤꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯉꯥꯡꯕ ꯍꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯗꯤ ꯂꯂꯣꯟꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯄꯛꯅꯔꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯕ ꯉꯝꯕ ꯃꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯅꯗꯤ ꯇꯣꯏꯅ ꯁꯣꯏꯍꯟꯗꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯂꯝꯆꯠꯇꯃꯛ ꯆꯠꯂꯕ ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯛꯇꯃꯛ ꯇꯧꯔꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯌꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯍꯟꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯃꯍꯧꯁꯥ ꯀꯧꯕꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯍꯤꯡꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯄꯤꯕꯤꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯄꯣꯛꯄꯤ ꯄꯂꯦꯝ ꯏꯃꯥꯅꯁꯨ ꯈꯨꯠꯁꯦꯝ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯈꯣꯝꯂꯥꯡ ꯄꯤꯊꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯍꯤꯡꯍꯟꯕꯤꯔꯛꯄꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅꯅꯤ ꯑꯄꯣꯛꯄꯤ ꯄꯂꯦꯝ ꯏꯃꯥꯕꯨꯁꯨ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯁꯥꯌꯣꯟ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕ ꯅꯪꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯎꯔꯤꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯛꯅꯤ ꯈꯪꯉꯨ ꯏꯁꯥꯅ ꯁꯨꯔꯒ ꯆꯥꯖꯕꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯆꯥꯖꯩ ꯃꯤꯅ ꯁꯨꯔꯒ ꯄꯤꯖꯕꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯆꯥꯏ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯍꯣꯠꯅꯒꯟꯗꯕ ꯃꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨꯁꯤꯡꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯕ ꯊꯕꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯥꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯄꯪꯕ ꯃꯤ ꯈꯔꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯍꯪꯕꯗ ꯃꯃꯤꯡꯗꯃꯛ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯤꯡꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯤ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯃꯥꯅ ꯈꯪꯏ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯁꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯪꯉꯛꯈꯤꯅꯤ ꯈꯪꯕꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯔꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯂꯨꯔꯦ ꯈꯪꯕꯨ ꯈꯪꯉꯕꯗꯤ ꯑꯔꯨꯕꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯏꯔꯦ ꯆꯥꯕꯨ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯍꯥꯎꯕꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯎꯇ꯭ꯔꯦ ꯆꯥꯕꯨ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯕꯗꯤ ꯑꯍꯥꯎꯇꯕꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯎꯔꯦ ꯑꯉꯥꯡꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯧꯔꯥꯏꯖꯕꯗ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯇꯥꯡ ꯌꯥꯎꯔꯛꯏ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯕꯅ ꯃꯥꯅ ꯈꯪꯉꯛꯇꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯥꯛꯄꯤꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕꯤꯕ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯗꯗꯨꯅ ꯀꯧꯅ ꯉꯥꯡꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯗꯨꯅ ꯁꯤꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯪꯕ ꯆꯪꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯪꯕꯗೋ ꯐꯖꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯪꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯗ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯀꯟꯕ ꯊꯕꯛ ꯅꯝꯐꯨꯗ ꯁꯨꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯅꯪꯒꯅꯤ ꯈꯪꯗꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯃꯃꯩꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯄꯅꯤ ꯁꯝꯖꯦꯠ ꯍꯥꯠꯄꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯏꯔꯨꯖꯕ ꯀꯥꯎꯕ ꯃꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯄꯥꯟꯅꯒꯅꯤ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤ ꯍꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯊꯣꯛꯂꯔꯣꯏꯗꯧꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯐꯅ ꯐꯕ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯗꯨꯅꯗꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯐꯩ ꯍꯥꯏꯔꯔꯣꯏ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯇꯦꯟꯅ ꯍꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯆꯍꯤꯒꯤ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯅ ꯂꯥꯏꯅ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯝꯆꯠꯅꯁꯨ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯣꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯩꯃꯔꯦꯟꯕꯨ ꯅꯤꯡꯕ ꯁꯣꯟꯕ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯣꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕꯒ ꯑꯝꯍꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯟꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯅꯪ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯈꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯆꯥ ꯅꯅꯥꯎꯕꯨ ꯀꯣꯟꯅ ꯋꯥꯔꯛꯎ ꯀꯣꯛ ꯉꯥꯎꯕꯒꯤ ꯂꯩꯅꯥ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯕꯤꯄꯤꯒꯤ ꯂꯩꯅꯥ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯏꯊꯟꯇ ꯁꯥꯡꯅ ꯆꯠꯄꯤꯒꯅꯨ ꯏꯊꯟꯇ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯀꯨꯝꯕꯤꯒꯅꯨ ꯃꯊꯛ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯀꯥꯕꯤꯒꯅꯨ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯅ ꯆꯠꯊꯣꯛꯂꯝꯗꯥꯏ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯈꯣꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯇꯥꯛꯂꯝꯂꯕ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯍꯜꯂꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯃꯆꯥ ꯄꯣꯛꯆꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯌꯥꯜꯂꯦ ꯈꯟꯖꯩ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯩ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯈꯟꯅꯕꯗ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯅ ꯁꯥꯎꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯕꯗ ꯆꯪꯉꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯁꯥꯎꯕꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩꯅꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ ꯂꯥꯏꯐꯝ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯆꯠꯂꯤ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗꯁꯨ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯕ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯌꯨꯅꯆꯤꯡꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯛꯏ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯕꯨꯅꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯁꯥꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯤꯅ ꯋꯥꯔꯛꯄꯗꯤ ꯏꯟꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯏꯟꯗꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯔꯛꯄꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯕꯗꯤ ꯏꯁꯥꯅ ꯏꯁꯥꯕꯨ ꯋꯥꯔꯛꯆꯕꯅꯤ ꯃꯤꯡꯆꯠ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯦꯜꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯕꯛꯅ ꯄꯨꯔꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯋꯥꯊꯣꯛ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯔꯜ ꯇꯣꯟꯗꯕ ꯁꯨꯕ ꯅꯣꯝꯕ ꯂꯦꯞꯇꯕ ꯈꯠꯅ ꯆꯩꯅꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯍꯤꯡꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯇꯩ ꯋꯥꯅ ꯑꯇꯩ ꯋꯥ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯍꯥꯟꯒꯤ ꯁꯣꯔꯥꯠꯀꯤ ꯏꯁꯩꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯣꯟꯗ ꯁꯛꯄ ꯌꯥꯗꯖꯥꯠꯂꯥ ꯍꯦꯔꯥ ꯀꯩꯗꯧꯅ ꯌꯥꯗꯅꯤꯒꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯅ ꯁꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯗꯤ ꯅꯪ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯂꯒ ꯍꯪꯉꯨꯔꯣ ꯐꯅ ꯍꯥꯎꯒꯗꯕ ꯉꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅꯕꯨ ꯊꯣꯡꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯍꯥꯎꯕ ꯋꯥꯠꯂꯤ
ꯐꯅ ꯐꯒꯗꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅꯕꯨ ꯁꯦꯝꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯐꯕ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯑꯐꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯕꯅꯤ ꯐꯠꯇꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯠꯇꯕꯅꯤ ꯀꯥꯎꯊꯨꯝꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯨꯝꯕꯅꯤ ꯀꯧꯈꯥꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯥꯕꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯕꯛꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯍꯟꯒꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯕꯛꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯋꯥꯍꯟꯒꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯕꯛꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯍꯟꯒꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯕꯛꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯕꯨ ꯋꯥꯍꯟꯒꯅꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯁꯤꯟ ꯊꯨꯡꯅ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯐꯩ ꯍꯥꯏꯍꯜꯂꯨ ꯀꯨꯊꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯨꯔꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯁꯦꯜꯕꯨ ꯍꯨꯜꯂꯨꯔꯕ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯃꯩꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯨꯔꯕ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯒꯅꯤ ꯈꯪꯉꯨ ꯆꯨꯝꯕ ꯆꯨꯝꯗꯕꯒꯤꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦꯀꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯃꯔꯨꯞꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪ ꯅꯁꯥꯅ ꯌꯥꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯖꯕꯅꯤ ꯀꯦꯇꯨꯀꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯍꯨ ꯆꯦꯟꯕ ꯂꯤꯟ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯦꯇꯨꯀꯤ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯤ ꯍꯨ ꯆꯦꯟꯗꯦ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯝꯆꯠ ꯁꯥꯖꯠꯄꯨ ꯆꯨꯝꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯐꯕ ꯂꯝꯆꯠ ꯁꯥꯖꯠ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯑꯐꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯣꯏꯅꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯅꯩꯅꯗꯨꯅ ꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯄꯨ ꯄꯥꯅꯤꯡꯕ ꯄꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯔꯣꯏꯗꯧꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯈꯟꯕ ꯊꯕꯛꯇꯨꯗꯤ ꯅꯤꯡꯍꯟꯅꯗꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯂꯦꯞꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯨ ꯃꯨꯊꯠꯀꯦ ꯈꯟꯕ ꯃꯩꯗꯨꯗꯤ ꯆꯥꯛꯄ ꯍꯦꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯗ ꯃꯨꯊꯠꯍꯧ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯨꯊꯠꯄ ꯋꯥꯒꯅꯤ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯈꯟꯕ ꯑꯅꯥꯕꯗꯨꯗꯤ ꯅꯥꯕ ꯍꯦꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯒ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯍꯧ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯋꯥꯒꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯂꯦꯞꯇꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯌꯥꯏꯐꯅꯕ ꯇꯧꯔꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯅ ꯊꯣꯟꯕꯤꯕ ꯃꯤꯡꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯂꯦꯝꯖꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯈꯟꯅꯕ ꯃꯤꯡꯊꯣꯟ ꯑꯃꯁꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯤ ꯈꯪꯉꯨ ꯂꯩꯃꯟꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯤꯁꯤ ꯉꯥꯎꯔꯛꯏ ꯂꯩꯃꯜꯂꯕꯁꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯏꯀꯤ ꯈꯪꯉꯛꯇꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯖꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯖꯔꯕ ꯃꯤꯗꯨꯗ ꯁꯨꯝ ꯀꯥꯏꯍꯧꯔꯨꯔꯕꯗꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯛꯇꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯉꯝꯕꯗꯨ ꯎꯠꯂꯛꯄ ꯇꯥꯏ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯕꯣꯝꯗꯨꯕꯨ ꯊꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯨꯔꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯣꯈꯥꯏꯔꯛꯄ ꯇꯥꯏ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯃꯤ ꯈꯔꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯂꯧ ꯑꯁꯨꯛ ꯂꯩꯔꯦ ꯂꯧꯁꯥꯜ ꯑꯁꯨꯛ ꯂꯥꯛꯏ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯑꯁꯨꯛ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯁꯥꯟꯃꯟ ꯑꯁꯨꯛ ꯂꯥꯛꯏ ꯕꯁ ꯑꯁꯨꯛ ꯂꯩꯔꯦ ꯄꯩꯁꯥ ꯑꯁꯨꯛ ꯄꯨꯁꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯑꯃꯗ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯕꯤꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃꯗꯤ ꯇꯥꯕ ꯐꯪꯗꯦ ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯑꯋꯥꯕꯅꯁꯨ ꯅꯇꯨꯡ ꯁꯨꯝ ꯏꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯈꯟꯅ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯌꯥꯎꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦ ꯊꯣꯛꯂꯣꯏ ꯈꯟꯅ ꯂꯧ ꯎꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦ ꯇꯣꯡꯉꯣꯏ ꯈꯟꯅ ꯂꯂꯣꯟꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦ ꯐꯔꯣꯏ ꯈꯟꯅ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯅꯪꯂꯦ ꯑꯋꯥ ꯁꯛꯇꯝ ꯎꯠꯂꯦ ꯑꯋꯥ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯎꯠꯇꯨꯅ ꯂꯨ ꯀꯣꯛꯂꯦ ꯁꯣꯔꯥꯠꯇ ꯁꯣꯔꯥꯠ ꯁꯣꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯂꯨ ꯀꯣꯛꯄꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗꯨꯕꯨ ꯏꯀꯥꯏꯕꯒꯤꯔ ꯈꯪꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯕꯒꯤꯔ ꯏꯪꯕꯒꯤꯔ ꯇꯨꯄꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯞꯁꯤꯜꯂꯦ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯂꯩꯇꯕꯗꯕꯨ ꯃꯔꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯣꯛꯇꯦꯅꯦ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯟꯕꯗꯒꯤ ꯐꯖꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯛꯄꯤꯔꯤꯕꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯃꯤꯅ ꯇꯧꯅꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯛꯄꯤꯔꯤꯕꯔꯥ ꯁꯝ ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯐꯥꯎꯗꯗꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯕꯗꯤ ꯌꯥꯕꯤꯗꯕꯔꯥ ꯁꯦꯟꯗꯣꯡ ꯈꯖꯤꯛꯇꯃꯛ ꯂꯧꯔꯒ ꯌꯣꯜꯂꯒꯅ ꯄꯣꯠ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯤꯠꯂꯦ ꯁꯦꯟꯗꯣꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯧꯔꯒ ꯌꯣꯟꯕꯅ ꯄꯣꯠ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯕꯨꯅꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯂꯧꯕꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯪꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯧꯕꯅ ꯈꯤꯇꯪ ꯐꯪꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯨꯃꯜꯂꯕꯁꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯇꯦꯜꯂꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯣꯊꯥꯃꯜꯂꯕꯁꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯇꯦꯜꯂꯤ ꯅꯪꯅ ꯇꯥꯟꯁꯤꯟꯕ ꯂꯧꯁꯤꯡꯗꯣ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯧ ꯄꯣꯠ ꯆꯩꯗ ꯈꯣꯡꯅ ꯀꯥꯎꯕꯁꯤ ꯄꯣꯠ ꯆꯩꯗꯨꯕꯨ ꯊꯧꯑꯣꯏꯗꯕ ꯎꯠꯄꯅꯤ ꯄꯣꯠ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯂꯥꯏ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯅꯪꯅ ꯀꯥꯎꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯇꯨꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯁꯥꯕ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯂꯥꯏ ꯅꯤꯡꯉꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯛꯇꯕꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯅꯤꯡꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯥꯏ ꯅꯤꯡꯁꯟꯅꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯉꯁꯤ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯐꯪꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯐꯪꯅꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯛꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯋꯥꯔꯤꯕꯁꯤ ꯂꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡꯅꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯐꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥꯕꯗꯨ ꯀꯣꯛꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯧ ꯄꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯏꯊꯨꯡ ꯀꯣꯛꯄ ꯋꯥꯏ ꯍꯦꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯝꯆꯠ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯋꯥꯏ ꯁꯪꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯆꯨ ꯀꯣꯛꯍꯟꯕ ꯋꯥꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯔꯨꯞꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯣꯏꯕꯗ ꯁꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯔꯥꯟꯕꯗ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯃꯍꯥꯛꯇꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯔꯨꯞꯅꯤ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯤ ꯈꯨꯜ ꯍꯨꯞꯅ ꯆꯪꯏ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯤ ꯇꯨꯃꯤꯠ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯥꯏꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯏ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕꯒꯤ ꯃꯤꯆꯪ ꯌꯥꯝꯃꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕꯒꯤ ꯃꯤꯆꯪ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯐꯅꯕꯨ ꯃꯍꯩ ꯍꯩꯁꯅꯨ ꯐꯅꯕꯨ ꯁꯦꯜ ꯄꯥꯏꯁꯅꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯦꯟꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯕу ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯁꯦꯟꯗꯥ ꯂꯦꯞꯅꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯣꯛꯇꯕ ꯂꯝꯆꯠ ꯆꯠꯅꯗ꯭ꯔꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯅꯗ꯭ꯔꯕ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨ ꯏꯪꯅ ꯄꯥꯟꯒꯅꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯐꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯍꯛꯆꯥꯡꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯣꯏ ꯍꯛꯆꯥꯡꯕꯨ ꯐꯅ ꯊꯝꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯍꯛꯆꯥꯡꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤꯒꯅꯤ ꯆꯔꯥꯡꯅꯕ ꯄꯥꯝꯕ ꯃꯤꯅ ꯍꯨꯏ ꯆꯤꯛꯅꯕ ꯎꯔꯒ ꯈꯥꯝꯗꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ
ꯊꯧꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯅꯍꯜꯂꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯀꯟꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒ ꯃꯤꯒ ꯈꯟꯅꯔꯒ ꯈꯥꯝꯗꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯋꯥ ꯄꯥꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯟꯅꯍꯜꯂꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯇꯧꯔꯨꯔꯕ ꯃꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯆꯪꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯜ ꯇꯣꯜꯂꯨꯔꯕ ꯃꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯆꯪꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯁꯤꯠꯇꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯃꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯆꯪꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯕꯥꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯆꯪꯅꯤꯡꯗꯦ ꯃꯤꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯡꯅꯍꯜꯂꯨ ꯃꯤꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯣꯟꯅꯍꯜꯂꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯟꯊꯗꯅ ꯇꯧꯔꯨꯕ ꯊꯕꯛꯇꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯅꯪꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯖꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯂꯥꯏꯅ ꯇꯝꯕꯅꯤ ꯁꯣꯏꯍꯟꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯂꯥꯏꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯤꯠ ꯇꯥꯡꯕ ꯃꯈꯜ ꯑꯅꯤꯅꯤ ꯁꯨꯛꯎ ꯎꯗꯅ ꯇꯥꯡꯂꯕ ꯑꯃ ꯎꯅ ꯎꯅ ꯇꯥꯡꯂꯕ ꯑꯃ ꯎꯅ ꯎꯅ ꯇꯥꯡꯕ ꯃꯤꯠꯁꯤꯕꯨ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯒꯤ ꯄꯥꯎꯔꯧꯗ ꯎꯅ ꯎꯅ ꯑꯃꯥꯡꯕ ꯅꯦꯠꯄ ꯍꯥꯏꯅꯕꯗꯨꯅꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯤꯡꯃꯜꯂꯕꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯪꯃꯜꯂꯕꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯃꯜꯂꯕꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯣꯟꯊꯝꯃꯜꯂꯕꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯣꯞꯁꯤꯜꯂꯕꯁꯨ ꯃꯤꯅ ꯇꯤꯟꯅꯅꯤꯡꯗꯦ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯃꯤꯕꯨꯅ ꯂꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯃꯤꯕꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇꯨꯕꯨ ꯈꯪꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯎꯔꯒ ꯀꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯀꯧꯕꯅꯤ ꯃꯊꯪꯗꯅ ꯂꯥꯏꯔꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯕꯅꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯄꯂꯦꯝ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯣꯛꯄꯤꯕꯅꯤ ꯏꯔꯝꯗꯝꯁꯤꯗ ꯆꯥꯎꯔꯛꯄꯅꯤ ꯈꯔꯗꯨꯝ ꯄꯤꯛꯁꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜꯗ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜꯗ ꯍꯤꯡꯖꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯕꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯂꯩꯁꯥ ꯅꯝꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯩꯁꯥꯅ ꯅꯝꯒꯅꯤ ꯄꯥꯕꯗ ꯀꯥꯟꯅꯗꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯤ ꯆꯥꯕꯗ ꯀꯥꯟꯅꯗꯕ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛꯅꯤ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯁꯣꯟꯕ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯝꯆꯠꯄꯨ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯕꯨ ꯋꯥꯔꯛꯄ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯟꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯒꯅꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯈꯟꯊꯔꯨꯕꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯀꯣ ꯑꯍꯜ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯁꯣꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗꯗꯤ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯀꯣꯌꯥꯅ ꯆꯠꯐꯝ ꯄꯣꯊꯥꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯦꯗꯣ ꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯣꯡꯐꯝꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯄꯣꯊꯥꯐꯝ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯖꯅꯅꯦꯇꯥ ꯏꯔꯥꯕꯣꯠ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯅꯕꯒꯨꯝ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ ꯅꯃꯤꯡꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯃꯤꯡꯊꯣꯜ ꯑꯃ ꯊꯣꯜꯍꯟꯅꯕ ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯛ ꯈꯔꯗꯤ ꯇꯧꯔꯝꯃꯨ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯗꯤ ꯁꯨꯝꯊꯥꯡ ꯃꯈꯣꯡ ꯊꯤꯕꯅꯤ ꯌꯨꯝꯂꯣꯟꯅꯕꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯤ ꯆꯤꯛꯀꯟꯕ ꯍꯨꯏ ꯁꯤꯔꯦ ꯇꯥꯕꯗ ꯌꯨꯝꯂꯣꯟꯅꯕꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕ ꯀꯥꯔꯟ ꯇꯥꯒꯟꯕ ꯃꯤ ꯁꯤꯔꯦ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯃꯤꯅ ꯇꯧꯅꯗꯕꯗꯨꯕꯨ ꯇꯧꯏꯒꯨꯝꯕꯁꯨꯡ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯇꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯐꯤꯗꯝꯅꯤꯉꯥꯏꯗꯤ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯔ ꯈꯟꯒꯟꯕ ꯃꯤꯗꯤ ꯊꯨꯡꯅꯕ ꯁꯤꯅꯦꯃꯥ ꯗ꯭ꯔꯃꯥ ꯀꯨꯝꯍꯩꯗꯒꯤꯗꯤ ꯊꯨꯡꯅꯗꯕ ꯁꯤꯅꯦꯃꯥ ꯗ꯭ꯔꯃꯥ ꯀꯨꯝꯍꯩꯅ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯄꯥꯝꯖꯩ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯕ ꯋꯥꯠꯄꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯅꯪꯕꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯔꯝ ꯑꯃꯅꯤ ꯌꯨ ꯊꯛꯄꯤꯔꯨꯔꯕꯗꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯕꯤꯔꯨꯔꯅꯨ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯕꯤꯔꯨꯔꯕꯗꯤ ꯌꯨ ꯊꯛꯄꯤꯔꯨꯔꯅꯨ ꯅꯪꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯈꯔ ꯀꯨꯏꯅ ꯊꯝꯒꯦ ꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯗꯅꯕ ꯇꯧꯒꯦ ꯈꯜꯂꯕꯗꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯅ ꯊꯝꯅꯕ ꯇꯧ ꯃꯥꯗꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯅꯛꯁꯤꯟꯅ ꯍꯦꯛ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯇ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯃꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯁꯦꯜꯕꯨ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯊꯝꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯄ ꯕꯦꯡꯛꯅꯆꯤꯡꯕꯗ ꯊꯝꯅꯔꯤꯕ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯊꯕꯛ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯏꯔꯣꯏꯕ ꯍꯩꯇꯕ ꯃꯤꯅ ꯃꯔꯦꯞ ꯊꯨꯝꯕ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯆꯣꯡꯊꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒ ꯑꯝꯍꯥꯅꯤ ꯃꯉꯛ ꯀꯟꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯀꯟ ꯑꯔꯦꯡ ꯁꯤꯡꯒꯟꯕ ꯃꯤꯗꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯎꯒꯟꯗꯦ ꯎꯔꯕꯁꯨ ꯀꯌꯥ ꯎꯁꯤꯟꯅꯗꯦ ꯈꯪꯉꯕꯁꯨ ꯀꯌా ꯈꯪꯁꯤꯟꯅꯗꯦ ꯐꯠꯇ ꯍꯥꯎꯗꯤ ꯄꯩꯁꯟꯐꯝ ꯀꯣꯝꯗ ꯐꯠꯇ ꯍꯥꯎꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯩꯁꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯃꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯀꯣꯛꯇ ꯐꯠꯇꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯩꯁꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯃꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯗꯕ ꯅꯤꯁꯥꯗ ꯂꯥꯏꯆꯨꯔꯕ ꯃꯤꯗꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕꯕꯨ ꯇꯨꯡꯑꯣꯏꯅꯅ ꯊꯝꯂꯒ ꯃꯤꯅꯝꯕ ꯋꯥꯗ ꯃꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯖꯕ ꯊꯤꯕꯗ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯅꯥꯏꯗꯕ ꯃꯤꯕꯨ ꯃꯤꯆꯣꯞꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯅꯩ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯈꯜꯒꯤ ꯃꯤꯕꯨ ꯃꯤꯅ ꯀꯌꯥ ꯇꯤꯟꯅꯅꯤꯡꯗꯦ ꯃꯇꯝꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯃꯅꯥꯗꯤ ꯂꯧꯗꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯀꯣꯛꯀꯤ ꯁꯝ ꯉꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯎꯟꯁꯥ ꯈꯨꯏꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯀꯅꯥꯅ ꯂꯧꯗꯕ ꯉꯝꯕꯒꯦ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯂꯣꯟꯅ ꯅꯤꯁꯥ ꯆꯥꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯕ ꯀꯌꯥ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯌꯨ ꯌꯣꯜꯂꯒ ꯌꯨ ꯊꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯆꯨꯔꯨꯞ ꯌꯣꯜꯂꯒ ꯆꯨꯔꯨꯞ ꯊꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯂꯤꯂꯥꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯗꯥꯀꯨ ꯁꯥꯕꯅꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯕꯅꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤꯗꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯀꯨꯝꯍꯩꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯎꯁꯪꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯀꯥꯡꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯗꯥꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯂꯥꯏ ꯅꯤꯡꯉꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯇꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯊꯧꯕ ꯍꯨꯏ ꯂꯩꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯆꯪꯅꯤꯡꯗꯦ ꯏꯁꯧ ꯀꯟꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯆꯪꯅꯤꯡꯗꯦ ꯇꯥꯕꯤꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯀꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕꯤꯕꯒꯦ ꯀꯃꯦꯟꯠ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯌꯥꯕꯤꯅꯤꯡꯉꯒꯅ ꯂꯥꯏꯛ ꯅꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯗꯣꯝꯒ ꯅꯛꯅꯕꯁꯤꯡꯗ ꯇꯥꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯒꯅ ꯁꯤꯌꯥꯔ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ